Jang phatna bulun, pi le pu ngai u. Sum to ni le thong go, in tho lon chu. Van choi le sun nei chen, khan ko ding ke na. Ute cheng to lungki to in, sei tha nin. Pilei vang ho na hin tung do tau ve. Tunin van choi le sun nei chengin. Pi le pu ngai mu dingin jang lum so. Bang mo dingin ka hin tung do ve. Kum khu sonin ma mo pi le pu mel mu na. Pakai kum 1940 chun Christian insung na hin sem pan lhon in. Christa jalin genthei na hin thoh lhon in. Hahsatna le gentheina tamtah hin thoh in. Houbung khompi suan um na hi lhon e. Tunin van choi le sun nei chengin. Pi le pu mel mu dingin jang lum so. Bang mo dingin ka hin tung do ve. Kum khu sonin ma mo pi le pu mel mu nan. Tunin singsung mi ache masa ngai chen. Thangvan dong kon hin hong mun hin vevin. Singsung mi dam lai chen in ka gel do. Milmo jang lum sung hi hin lum thei mei tauvin. Kum khu son in go bang in hung mang hen. Tunin van choi le sun nei chengin. Pi le pu mel mu dingin jang lum so. Bang mo dingin ka hin tung do ve. Kum khu sonin ma mo pi le pu mel mu nan. Kum khu sonin ma mo pi le pu mel mu nan. Mi senta sang. Tunin singsung mi ache masa ngai chen. Thangvan dong kon hin hong mun hin vevin. Singsung mi dam lai chen in Lamkai teni jong hung hon tan, kipa umin. I program kimanchah na diu sapphongna hin nei kate. Amo lemsa Pu Tanso Touthang, Pu Tanso Touthang le Pi Ngaijalam Touthang, ngailut hetjingna, lhansong hondohna kin gon. Anikho 13 March 2023. Tuni Monday. Amun Pu Tongkam inmun Belei Vangkho. Aphat ni ahile 11:30 kitin, ikisei ngai jeh u chun, ikim akim uvin mipite ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kivaihomna diu chu le, ahin samphong ding, ahin vaihom ding chu keima, Pu John Khongsai, Men Chairman, Belei Baptist Church, keima kahitan. Kipatna la nasah diu chu ahile, 19, Tonsot Songpi, kadinga ti chu, la khongbol hon nakiholdoh uvin lang, musician hon, keima nala toh uvin lang. Phat patna taona hi Pastor Pu Janglhun Touthang, hiche lai khomuna Pastor pa nahin tin. Lemna thusei hi Pu Tongkam, tuna song itunpi pau, Pu Tanso chapa tahpen, Pu Tongkam, aman lemna thu nasei intin, hiche kichai chai le, song hondohna, Pu Minister pa kona, song hondohna kin hi, ana um ding, hiche song ahondoh doh le, hiche an neiten la asem u, sa dinga nungah Lunngaineng, song kihondoh chai chai le mipi che achau uva, song kihondohna muna hi, achunga la kisem dan hi, nungah Lunngaineng in ahin sah pai ngal ding. Hiche kichai chai chule, houlimna hi, pute phat, insung mite phat hung masan tin, chujoule, vahchoi la khat, nungah Joyce Guite, ama hi nungah hitalou dan hi, ana jinei ahitai. Pu Tanso a dinga atuson. Ama hin, la khat nasahpi uvin tin, chujou teng le pute phatna hin, khatna hi, Pu Jangkholun Touthang, Zalenphai CCpur, Pu Tanso Pinnate, amaho hin phatna lauvin tin, anina ahile, Pu Letjang Touthang Thombol, Pu Tongkam Pinnate, chule Pu Solet Pinnate, amaho jong ahung khah uva le, nei kiginpi thei u ahi. Chule adang dang nupate ho, atusonte ho, penna ho, ana um khah jongle, aphat dungjui in nei kimat tautin. Chujou jou le vahchoi la, Vahneithem, aman, la ngaitah khat, nasahpi uvin tin, hiche phat kichai, la sah hung kichai chai chule, Haosapu, hiche lai khomuna Haosapu, Pu Haomilun, Inpipu, aman houlimna phat, nalahpeh diu, Haosapu kichai chai le, houbungte phat, ana hipai ngal intin, Hihong kichai chai chule, vahchoi la khat nangai kit diu, nungah Lunngaineng. Aman la ngaitah khat nasahpi kit untin. Hiti hung kichai chai chule, kipa thuseina hi bepa, Pu Jamkholen, insung bepan aman phat ahin lah ding. Hiche kichai chai chule, phat khumkhana chaina la hi. La number, la thahbu a 14. Tu athah a ikilungsetna ti hi ken jong kasah kha poi, nang kisa le sah thei diu ahi. Nai chi nunga hon holdoh paisan koi un lang, phat chaina ankong lhandohna hi Minister pa maman in neipi u le, tuna dinga ikimanchahna hichan chu nei ding ahitai. Tuni phunlhah dungjui un, houbung la number 19, tonsot songpi kadinga ti chim uva le Pathen jana sa ding, iboncha na ding u tin. Tao ding pa, pasal pa jong, mani kilopi uvin tin. Thina'n ka mit a sin a. Hi leiset ka galkai a. Kanam kapau Pathen, kapului u Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Israel Pathen chu keiho dinga jong tunia ka Pakai le ka Pathen u nahi ti kahin phondoh masat pen u toh kilhonin, nikho pha neipeh uva, phat masa pat a tuni nikho kana galdot ho, imacha boina um le hila khopi sung nangma ngatupna kachan jal uvin, tuni kakingon ho panthei ta dingin amun le phat tah in puilhung tauvin. Hichan chan hin pui uva hi ka Pakai ka Pathen nangma nahin, Satlhanga u le nao sopi tamtah jong nahin puikhom a, chule tuni kintheng tong ding na thusoh jong nahin puilhung a, tua mun le phat a nahin puilhung uva ka program kapat thei ding u hi nangma phattheibohna jal kahi jeh uvin amasapen tah in kipa thu seiyin namin kahin thangvah khom uvin ahi. Nalungsetna khut a kahung kilhan u ahi. Kamanchah ho tum ging thei henlang, thil le lo henlang, kaponbuh son u hijongle Pakai, huipi gopi a kona neichom khen uva, tuni kakingon ho, eisujum thei ho jouse a kona nangman neichom khen uva, nangma panpina banga phat kitup keicha, nangman neimangcha soh kei uva, navahchoi la sa ding henlang, nakin nahin tong ding nachapu henlang, adang dang hijongle kabol jouse hi naloupi phondohna kabol thei diuvin nangma kalah uva hung lhan katia, nalungsetna khut a ka program ho kahung kilhandoh uva, ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tun, lemna thusei, Pu Tongkam, inneipa, ama phat kahin pe e. Kakipah e, u le nao, upa, pi le pu, lhah dinga dol tah. Tuni program hi mang thei dinga kei jong damna pha eipeh nalai Pa Pathen kathangvah e. Kapa le kanu hi tamtah khat ahi, tuni tunai kasei le hi. Lekha jong chun, ama hi story book jong chun, kachapa Solian in apoimo tangtang tetpi ahin seidoh tai. Hijongle, tuni program hi kanu le kapa hi natoh ngailu ahin. Acha sanga natoh ngailu mi ahi. Hichun, ithi mo mena kiti le, Hung vah lah pat a lou langa tia, nilhah agil lamkai phat le in hung lhung a, hiche va chu inu in an ahon a, an jong amin kinga lou jou talou a, khangtoi ja kilum a, an min kul le inu ipa in ibeh theng theng a, bu ana kine a, ana kingai in. Ka ngaito ji lou. Ipi ti ham, tu lang hin. Ka lungneo tai, ka lunglen ai, ka likhu, ka hetdoh ai dan. Kam ka lhin, tampi, i donbut hi. Ka sopi, ka penbompi mong mong hi, ka nu tin asei ahile, ka nu le ka pa tin asei ahile, numei apeng koi, pasal ngen beh sagi, ana peng ati, pasal sagi lah chun, ana chun, thumi kahin, thumi ipu ipan tu nemo, nemo, ati dan a, ahitang tu kana hing belbul uvin ahile, ningkum kum masa chun, ka naote ni idalha kit. Ka ngaito a kahile, ipu ipa ten kapong a jai ati bangin, inaote in idalha ahitah jeh hin, ilung aleng in. Tuni kit hi kapa chun athi kon chun, alel chun, kanu chun kalhanna siam diu ahi, tongkam. Kapa vang chun, ipi khoh ta, ipi lhan thi nungsa, lhan pi siam siam dan, ana ti. Ni chun, Neh jong kavat pouve. Lou pari ni val jen kana nei uvin. Kalho jou lou jeh chun, u le nao jong ana kilhon ana lhouvin, meilhei kaneh gei uvin, ti chun ana kimu. Tuin, Thienkhojam le Holngam hin lai chun, ahipoi, lhan beh kimu te, akiti le, ka u te thum kah uva hin, kalung akituh pon. Kana bol doh tapon, veichat na kivai te, na kivai te, jeng in. Ahile, ana kibol doh jou te. Tun kei jong kakum kum, tulai kum dai sei ahile, 78 ho, 77 ho lang ti kilhung ahitan. Ateh lang akihitai. Ti nungsang ahi, katupa, Kaminlen, Suhule, chule Jangkhosa, kachate ho loi in, Nehminthang ho, a upa ho ahi nang kihu uvin ahile, ahipoi. Pathen hu bang, Pathen hu jong mi banga ikhat na hu ahipon. Houbung phutdoh lom lom hi a, tua tai. Ading Pathen a insah ding. Vang jong ham nung kitang lou ding, ati jeh uva chu, kei jong te som a le, ite nungsang a, kigong doh na ahin. Ka ngaito ahile, ka ding bou ka he. Ka tah lou a, naote ni dalhah kinei le, akibeichat kinei le, kibol doh lou ding ham, tia, ading ngaito laitah hi, ipi le tin sut tu bang kibol e. Hijeh chun ka ngaito ahile, kapu kapa 78 hai jen tam ti um tu. Bilei phat chomkhat pi kana vah mang uvin. Bilei kana dalha uvin. Kapa te gamsemna kana dalha uvin. Kum 20 val jen pi u le nao ngai hin ana kim. Khuchanga mi sagi mi nga ham ti kicheng bom. Jol tu tu ding ngen be, tu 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 ding ngen be. Tang khat akisei khel chat le, atu ding ngen be. Toh ni kicheng khom. Ka ngaito ahile, tunung sanga, kei jong kiteh ta. Tunung sanga kanu le kapa lhan kisemdoh hi ka ngaito ahile, na kasa be ke jeng le hin. Kidam jong kidam ta ti ka ngaito tim tim le hi. Jesu pan jong vangin boh tan tin. Inu jong vangin boh tin. Pi le pun jong vangin boh tin. Hile, kum 10 beh, kum 20 beh hing nalai jou dem ti ka kinep na kine. Hichun, hiche kibol ta ding le, hoilang langa nupa te um a, hoilang langa pa te um a, pu te um ti chu kan kho lou le, kapa te pen nau, bilei a lutong thapa te, pasal u pen na chu koi tam ta kan ho lou le. Apa teu jong um gam tapoi. Anungsang jong um gam tapoi, ati uvin. Hiche va te doh hi. Ka te doh tu. Letjang te, chule khat, Jangkhai. Te bou chu Purana kingaito ahi. Ipa pen na hoi jong ngai ta tiu le kahe lou ahi. Hia chu 1978, 70, iam bo na chu, ipa na chu. Ka ho lou le, Churachandpur la chun, ana bam me ti. Kapa ngong chu ka tha na na ve. Hichu ka thah tu hiuvin, amaho jong itiham ti talou. Inop jongle, kikou talou. Amahon anop jongle, ikou talou. Ila kou lou hin. Sot tampi. Pute pinna. Ipa pinna. He khop lou a. Hinkho kana man u. Ka ngaito le. Na kasa le jeng in di chun. Hoi le tu tungin. Ipa pinna te holdoh lou le, phalou de. Kati uvin. Sole te nupa chu, Churachandpur la chu. Adung vai kang kipe sah le le le. Janglenphai a, acheng e ati uvin. Jalenphai ti ham. Jalenphai CC pula acheng e ati uvin. Abana, Jalenphai mama khat kit. Abana, Bijang a. Acheng e ti, cheng thang soh kei uve. Hiti hin, amaho jong. Keng nom hi vam, keng hel hi vam, haosa hi vai, vaicha hi vam ti jong. Khop ma chu na kihel le, na kihel u. Hijeh chun tu chungin. Ahung na teitei dinga, na kasei diu hi. Tia kisei hi. Hilanga kaneh nu chu. Ahile, pu ta mong mong a, Jangkhai te, apa chun. Pasal jong na pang din, hung suh tiang, hung tu ti le. Numei tu jong le. Nupa hina. Ahi pun. Dai tu jong nupa hina. Abol ding nom nom bol ding. Ama chunga ana kingai. Ti chun. Kapa te ho. Vilei te dinga tu a. Janglenphai cheng ten ho. Kei se se jing tu nei tu ve. Hiche Vilei te lutong kilhah sunga chu, ka pinna u, kapa pinna. Ana nei u, hijeh chun chunga hon hung dih uvin. Ka kipah mama jeng in. Koi pang kipah be na kap e ti dan a. Kikap kit le lou in. Lungset tan, hung ho tang si Janglenphai le. Jalenphai, Bijang. Hung va le. Pu te hung ding doh ti vo. Nam nau a kun. Hichang khu Vilei te kei jai pun. Vilei te dinga, ipu teu, ikunna teu. Ahile, tu chunga amaho. Atouna kin kiam tah jong le. Thanum tah lha jin. Amaho chunga kipa thu kasei in. Pathen kathangvah le. Kakipah e, hitu pi tauve. Ka houlimna sot mei thei hin, mu kan dok pan. In no hin lang. Ima thil pung ni kan sei mei thei. Abana, Jangkhai. Jangkhai te lungset tah in hung dingdoh diu. Ka pu nai bou ve, Jangkhai ni min kan te, mi ngai le min. Adang laka. Adang hung lou ham. Hung lou. Pu Letjang hung e, Pu Letjang. Oh, Letjang hung lou te lou. Oh. Ama tu chen nang tu na ya ta ka la hi ni ngai le min lang na. Nang tu boi nang yo. Na ji ta hung lau lau. Ahung lam ding doh ta te u. Hung ding doh. Ka pu Letjang jinu hin. Anunga pa hin. Hoi langa mu. Malanga hin tu leu tin pha di ya. Ka kipah e. Tu pi ta ve. Hichang chu keiho dinga. Kei khanga dinga chu ka pute ka nu pinna het ahi. Jangkhai te ho hi ka, Jangkhai, Thumbur te ho hi. Kei dinga ka pinna vang. Ka lu me no jong. Ne dinga mo. Ni pui pan. Ka gu ka se, ka gu ka chang jong te ti ho hi. Tu cha na nang kim je vin. Ka kipah behseh jeng in. Ipi ka sei di ta. Kikap kit le la, akap ne tin tan tin. Hichun, kakipah mama jeng in Pathen kathangvah le. Abana. Hichang chu, kei dinga, ka nupat le, ka pinna hin, ka sei ma bangin. Biang te, Janglenphai te tu, abilei te dinga hi, abilei chan jou le, kei seh seh dinga hi, ham ti te te hi, vin lang pasal gu te dinga pi pin nau. Chule, in kun nau. Tuna, Biang a hung ho loi, Janglenphai a hung ho loi, Biang a ho loi. Bilei te dinga tu. Jam ta. Chu mil thei lou. Pute ahi ve, ti anung he. Pute chomchang kinei tan. Khang hi hung ti a bai ta ji in. Abanin, nupa langa, Linglin te, Linglin te nang mu, nu ta Linglin te nang mu, ning din doh pi ti le. Oh. Oh. Ni thum, ni. Ni bou ka sim doh jang jang na mu. Oh. Ka kipah e. Ti na tu pi tauvin. Linglin te jong hi ka chapa ta pen su le. Ji te hi. Lam khat a ti le eu liu te hi bou ve. Ni chun, nangho jong tu chunga lekha kitol hi ka lung na kim kei pon. A Linglin jong hi. Ka sut loi, ka sut lou loi, a nam kha in. Nom mo ka sa le a jeng in, jou le hung ta lou dem tiang ka na ngaito ahi. Nang di vin, ka kipah behseh jeng in. Pathen ka thangvah le he. Abana. Holngam Nungsang te, Holngam. Ning Nungsang te. Na, Hem Ning Nungsang te. Na hung van lungset tah in ning din pi kit le vo. Ya na mu. Pathen ding jang tang bo. Ala, ni kita ka hai. Kitang tu nei va o. Ka kipah e, na tu pi tauvin. Hichan gei chu ana hitai. Lam khat a chun sei kit le, kei loinu, kiti kit le, Tayang te, Yalmol te ang ding. Lungset tah in Tayang te, khut sei chau nam ba la, hung ding doh kit tai vo. Thum, li. Ka kipah e, tu pi tauve. Nupa ten hong jal in jong. Pathen ka thangvah le. Abana. Yalmol te mi ana ngam lungset tah in hung ding doh ti u. Yalmol te. U Tongngam chu lam kei ta mo. Ka pa mi. Ai, na tu ta ve. Tunia dia hi, sum tampi kiliu hen lang. Pai tampi kiliu jong le, ka lungdam nei. Nupa tang se nang kim diu hin. Ka kipah mama jing. Pathen ka thangvah e, u le nao. Ima le sa, na le sa, yo jong lang. Na yo jong lang. U le nao, sa langa. Bilei a hin, Pu Tonglo a hin, chule, Maojang, Maojang Phainom, chule, kei khat, Sumang, Binu Nungsang te, Pu te, Sinam te, nangma nahung lungset tah in ning din doh pi ti vo. Sinam te. Oh. Kipa me, tu pi tauve. Lekha kipe hi abang, eima tha nei tapon, chate tha nei ta ahi hin. Akiha sei le sun na na vin. Akiha sei lou chet le, hoilang khat kai ma vin. Ya chu, i ngai tah tah i jol gu jong, akipe lou tampi in tin. Cha le nao, ka ginei doh sa ho jong. Akipe lou tampi um nei thei hin, ka ngai tah kahi le. Kei jong ka hinkho tu hin, hitabang kithil bol in tin, hitabang gunut kibol in tin, u le nao, pi le pu te toh, gimai kimin mun khat le kileng khom kit tante ti hi, vangam tailou kinep nam lou ahitai. Hijeh chun tuchunga chate, naote, tute ho kilungto jal a, tunia chomcha khat kibol doh uvin, keima hon le, keima ahi. Atahbeh ben kasei khat lam, Holbung te, Thinkhoujam te, Thinkhoujam Jinu Nungsang te, hoi Khoneng jong um talou, Thinkhoujam jong um talou ahi. Nangma lungset tah Holbung te, nin dohpi tadi vo. Yon ti te ko, sei lou lai chu. Ngam kho kana. Ngam kho na ni pa bo na ham. I ngai tah tah u, sopi Thingnungsang jong le tunia. No hi na mai tum lou le. Ava khe um te de ja chu. Ai thei le, na nao tang sung su ke ka ti hin, ole. Adang a tu hi van. Nang ni nang din tu pa, nang khau, tu la ta pa. Su kan sin he, tu pa tu han ta. Tunia, tujan chun, kei jong kama ka mit te lam ka ti hin. Alum pen pa, Jacob in, he pa tunin. Ka in neh pa chun, asei ne pa, tujan. Ka pa Thingjam hi, ka pa Thingjam hin, ka pa Holngam hin. Ka pi le ka pu te hung e ti dan khu ka ja, ja ma ma ka ma hung tum pu. Ka pa te ni ka mu ti. Amaho jong hin lah khat in tek hi ka binem. Ka pa hin ka li lou le kang ti. Amaho jong ahe nun te ka ti chu. Hichun, ahung ngam ti ka jam chu. Ahung ve. Ti ka ja e. Ka ngaito le, na ka sa le jeng. Ka lung kidang le jeng. Tunia. Hiti hol jong hi, nungah gollhang te loi in. Ka ngaito sang a pa jo a. Pa liu loi a li vin jong. Kochen lo khat. Chule in tam lo khat. Pa te ho in gaman bol lo khat. Ahi kati in, na kemsah lang kakipah mama jeng e chate tute. Hi in, tuchunga ka houlim ding hi, ka ja pa nai ka hlim, ka hlim kilon lon ding hi ka lungthim a hi. Ka pa neh le chah jong kon pi, ka kivatsah pouvin. An nei jouse a lou a choi in, lou rah. Sangam thum. Ahi ti hin a chokol le le ji in. Mi genthei jong kahi pouvin. Ka pa khang a chun. Tu hin keihon Pathen ka het lou ji ahi ti tam. Ka vaisuh tal tul tauvin. Tila, changpacha katu ho jong chu, tuhin amaho, gari a bou katu tan. Hia hi, tu chunga, u le nao, sa le ngam te ho loi, u le nupa te ho loi. Hung kim lou lam ta, lung ka ngaito lai tan. Nama jo kamu le. Ka kipa behseh ding ahi tam. Sei ding ka hepon. Ka lhin i don ding. Hia chu, tu chunga laiya. Kei, Hilai a kibol kibol ho jouse ahi. Chule, hichea song hung doh ding hi, tun chapang ho ten, a pastor Reverend Dothong kiti Dothong ho hi, ei sanga chapang jo ahi bou. Ahi no lang tina man lang, Jangkhai pa ho ka pu, ho tong te chu man lang tunin ti song hung doh le. Siang sei ngai jep ni tin. Hini. Ya tu. Reverend ya tu. Apha rom tu. Pastor pa ta koi pharam. Ta ke u le. Oi Pu Dothong chu, tu chung song hung bol hu ku hu te, ti ahi. Na, jang phat chan hung a, na mai ka mu jin, ka tho. Yung din dok pi tero. Dothong. Hu tham. Ha kipah e, pa tho. Nang din, nang a tong. Koi a ma, din ta ho loi. Nang su tam din. Ni kun yu lam ting le cha te ho loi din. Pu te ho loi ya. Pu si pi yin pha pha na min. Chule, ipi pi jong le. A liang a ban te te ho. Chule, ama min pu ho loi. Jong kan toh lha diu hi. Ni kun pa kun mo no no ti win lang. Ni kun ngam a yi, e yi kun. Artist teni chu tamo. Sa teni hung ding lo tu artist teni chu. Mani ten hung ding hon. Hon ni kicha kan he. Ka kipah e. Ka te mo a pha no de. Na pu te, na pu phan sung pu nia. He ta long me el so dia vitamin so dia kan. Ka kipah ve sen. Gol la hoi lai lai kum hon lang. Na thu anu ni cha cha. Gol lang te kiche hon ni. Ka kipah e. Tama ti ron ti nge, pa sa rom chan tho ti nge. Cha chu, nidang chu, ka geldoh ka sei hi. Ka pa Pathen hou lai thu tamtah khat hin sei kit teng. Selmei a na chen lai ahin. Adang pa ngam na tong te ho loi. Adang te ho loi chu le. I pu teu. Ho kit khu lai a. Ipi te le. Thawai. Thawai. Chule Selmei. Ya na cheng ahi. Hilai a chu mi doi pho ho lai ta ahi uvin. Atu sa pi na na ye uvin. Pathen hou chu mi a bol lou hi. Mi thase. Mi ngam mi ta amu hi. Ka pa hi a gol la pa na dam lou ahi chun. Dam tu ya ngam ta. Pathen hou la a, Tujang vai chunga, ikhat pastor pa khat tamin kahi tai a. Ai te pa tu nai pui, tan su. Pathen hi damna Pathen ahi ba nang pa. Pathen houvin, na dam teitei a ti. Ti phat ti ma ngai ta tai, kan mu te kichen du kahi. Hichun adam, adam mo ko na la dam mo mo hi doi hi a. Ne, doi bom a kibol ti a pha ti. Doi bom a kibol soh kei ta dam di. Ti phat chun. Ama koma chun Pathen thu cha ngai ngai le. A thanop ta jeh in. Tujang vai chunga kati in, baptize kabol nai le. Ahung lhun lhun chun, Selmei haosapa chun. Cheng thei pon ate. Ka hu, ka pu, ka pa hu, hu, nang hu thei pon ate. Hichun, deldoh ding nam tan. Ham lou ven, a vohcha. Palim ja vohcha ba ti. Chu ana khol. A chat bi nei le hichun. Chulai English te chu, ong khuruna ahung tu lai, i ma ma ho program te le. Pathen hou lou, hou sa teitei ni ti program ahi chun. Christian ho ti bol den te ja pa nu ta ko le kilom chu. Ong khuruna ja ko vai le. A che tauvin. Hiche va chun. Adang chu so le ta pi pi sei tai. Adang chu sei lai chu. Ka kihe u le. Nang ken sah ba tiu, ai che pa tiu. Ka haosa pa u ya tiu. Ningthou ipi dinga mi Pathen hou vanga chu, vohsa na kho ham, ati le. Haosa pa chu. Keiho, Kukite, Pathen hou na ka hou ngai pouve. Doibom ka Pathen in, nang hou thei ponte tina jal a chu. Vohcha ka ngap ahi, ati. Hiche phat chun, ai che ka pa ho loi le, pa Lemle ho loi chu, nate tauvin pon ang kon um tan. Ai sodoh uvin, kan anung chun, haosa chu pho ran chu. Mi Pathen hou ya mi ti kam ne. Avohcha na kho chu, na lun na lou, na ram ding u, na nungsah ding u. Mi Pathen hou jong na suhmo lou ding u. Na nousah ding u. Atan lhah dan u chu. Nilai hi ka ngaito jeh le, ka pon a lheh e. Lampa ka kihou tauve ti chu. Lampa kihou ahipoi. Limya. Eiho chate ho la sit sangin, paten kihou tin, nilhah le, jubel dam u tin. Chu ni sei taute, tujang vai chu ti lou chu la Christian dang dam pon. Tujang vai chu ti keng taute, ka ti chu, kihou ve ti chu. Ahi chu phat chu lhun tin. Ahi ho chu, chi kibel, ka ham doh uvin, nilhah ni. Haosa te na ka bu uvin, haosa pan. Ka mu chu ho loi, a ko khom in. Ahi chu phat chun, ju a bu jou. Ju leng kha na tep jou tin. Lim jang ding don. Iba kilo dam he u. Genthei tah a gam kibol a. Tua keiho. Jum na na le la. Haosa u pan. Ko ni sukeh na ti kit dei hi chun. Ti tauvin kate, jing le hi. Ni thum ni kati uvin. Ni thum sung den. Ka in bu kan sung kisuhtheng ding tin. Ni thum jou le ti tauvin kate, chi kah chun. Ni no hi be in ta ka tu me ti chu. Ti phat chun, ka haosa pau chang ding dan. Ati, ati chu. Tan chu, lim ya. In ngam ka ti cheng a. Ana, ana. Ti cheng a, na ho. Na cheu doh jou chu. Na in u ti ka ve na, bu ti ka neh dam. Ka nao. Lungleng teng tan. Teng un. Gollhang nungah na that jong tang sang Christian na kilah lut ding. Ahin keiho vang ni ang. Na chate, na jo thei ten kilah lut ding. Hichun chou te hi. Chou te hi na tin. Ta kang ken doh ti chu ta kate. Ta chu ka u pau chu hi chu. Ta ka la ka pu na ne dan hi. Ka u pau chu hi si. Na tu doh nu le nei nu te ka ve ding. Na u nu te ka ve ding. Anao. Tu doh vi be vi. Ati ni kham be ti chu. Ti choi tu ten ka pa na ke hi. Ka sumil te pon. Moljol a, Moljol te nung an dui kit in, Moljol te nung an dui in, Bilei khu an tungdoh kit in. Kum hei lai le, Tirial toh, Sumchin toh, he, di ken in kop pen. Kum hei lai jong le, Houpu ho loi, Jamthang ho loi, Thong ho. Kul dan lai ahi. Tichun bu jong ahi, me jong ahun a. Ama va len khom, hoi ta bol na ding va tu, me jong ha tang ke ra hun ti. Ni khat ni, ka ta pan lai khat chun ka mil mo khat. Ahung lo hang tan hi. Na len khom u ding na a. Pathen vahchoi la na sa du ding na a. Suh le sah bol a, genthei tah a bu le me ka hun a, me ka hun piu le, lenkhom na bol lou pi nan gam chei va ni. La pan an hon tapu, me hon tapu va diet ka jai. Ti chun 1950 in hilang Mosang lang ti cheng in. 1965 ham ma chu, 56 ama tu lai tu tha. Cha pa nai, cha ka ho, in bel bel u le. Hung kicheng a, kho dan dan a hung cheng. Ka nung ngaito a kahi le. Ka nung se le in. Tuni a, ka nu le ka pa ka lhan sung ka tim lou ding vang hi. Thi jong leng ka thi ni le, ka kimuto ta ka pa hin. Nei tampi ka lamdoh pi me ipi na bol a. Ka lhan sung ta ban bol lou ni tong kam. Hin tin te ka, ka ti ya te. Tuin, a kibol doh tan, a hi yan lang pai jong le. A bol doh dan a kim ding hi. A kipah behseh jeng in, u le nao, pi le pu, nupa ma ya jong ka mu in, sa lang a. Khosa kho lang a, ka ngailut pi chang. Ho jouse ka ko ho jong, nang kem soh kei uvin. Ka ko lou chu la kei mo ahi tan. Hichun, ka ko chang sia hung lo chu ama ho mon tin, ya chu tu ngai. Hitabang in kibol doh ya hi. U le nao ho. Itel lang nang ho koi hen lang, kikap kap le ka nu hi. Ei jong kidam talou. Ei jong kihing sot mi, kihing sot lou mi tai tai. Hichun, buak bol a ka neh le, kong ni chang ka neh doh na. Ahivang ka thang pong mai mai lou. Ahi tai. Kidam mo mo ku. In khu a ya chu, chu chunga. Chate, tute ho kilungset na jal a. A pi u, a pu u, lhan sung a tu doh hi. Kipah lou thei kahi lou jeh chu le nao, chang chu ka sei hi. Chang chu sei hi. Hitan chu ka sei tante. Iam ta sei doh dinga pasat dinga lom tah tah kan pasat hi ta jong le. A sei tam behseh, sei dinga koi hin in sei lou ahi ve. Tin ngaito uvin lang. Hichang chu tuna. U le nao, nao mal changa, kilung doh ka sei doh tante, ahi pai. Pu Tongkam, Pu Tanso, chapa tahpen pan. Lemna thu toh, hinkho thusim, sung thusim ho, u le nao, pi le pu. Hung ho lemna thu seina chan chu tan tin kipah in. Tun aban, na tol pai kit utin. Pu Thempu, ama phat hung hin tin, sung hondohna ahin nei ding, sung hondoh jou jou le, nunga Lunngai Nengin, hiche muna hi, la ana sah khum pai dinga, ala bol u chu, kigingsa nom dingin, kahin hetsah in tun, Thempu pa phat, Pathen phattheibohna chang puma, ahin lo tah dingin, phat kahin pe e. Tuni, Laimun lou jouse hi satin kikhuhpeh ding ahi. Masapen in, Pa Tongkam le insung mite vaibolna chunga Minister a dinga Pastor pa through a eikou uva, tunia mi hiche jat in ngailutna hiche kin uma ikikhom u hi Pathen phatna ahin, insung mite vangboh channa khat ahi jeh chun, lolhinna khat ahi jeh chun, tunia hung kikhom jouse, ja dinga kilom, nu le pate, nungah gollhang, hou lamkai, chuteng le nungah gollhang bonchauvin, Pakai Jesu minin ken jong, thempu khat, Pakai lhacha khat hinan ngailut salam kahin peuvin ahi. Ajo in, kin bolpan, houlimna, lunggot chan ahin seitan, tua hi kin phat sot tah kahin lah lou ding ahin. Bible kahin simdoh ding, jou tah le song honna kin chu ilah pai jeng diu ahin. Bible hin simdoh inge kati. Tuni Pu Tanso Touthang le Pi Ngaijalam Touthang ngailut hetjingna lhansong hondohna. Hiche Pu Tanso le Pi Ngaijalam, hiche amani ngailut hetjingna song ahin tunia hi. Tunia Pakam in anu le apa ama khang ngeiya alhan song adopi hi loupi sauvin, mi lolhing ahin, tengle mipha ahin, nu le pa ngailu ahi ti hi hetdoh thei khat in aumin, ama jalin jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Hiche toh kilhon a chun tunin, hiche song hondohna dinga Bible chang kahin simdoh nom hi Genesis bung 35, chang 19 le 20 hi kahin simdoh ding ahi. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphunin, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalaijin ahi. Pathen in athu isimdoh nau, hiche insunga ding le tunia kikhom jouse a dingin Pathen in phatthei bohpeh tauhen. Song Jacob in ajinu ngaitah Rachel anao nei theutheu a athi phatnin, inmun jong hilou, khopi sung jong hilou, akholjin laiya lampia nao anei a, anao nei jouva athi paipai phat chun, Jacob in ama chu avuiyin, alhankhuh chunga chun songkhom khat aphunin ahi. Hiche chu tuni gei hin aum nalaijin ahi, atin ahi. Malaiya mi masa hon jong, aji ham, anu ham, apa ham athi tengle, avui khoa lhansong khat ana tun bang u chun tuni hin, hiche Pu Tanso le Pi Ngaijalam lhankhuh mong chu hita hijongle, amani hetjingna a, tunia hiche leitol a hi, hiche song hi chapan ahin tunpi ahin, insung miten. Hichun tunia hiche song a kona themcha khat ihet diu kadei chu lhansong ibolnau hi. Song kiti hi ase theilou, alhou, momun manglou, tengle ama hi nget theilou ahin. Ahitia um jing thei manchah khat ahin. Chutengle Bible in songpi ati tengle Pathen tekahna a kisei ahin. Song kiti hi ase theilou, amun theilou, nget in aneh theilou khat ahi jeh hin, alhou, lasting ahi jeh hin, hiche na vetsah hi Pathen mi ngailutna hi chul theilou, mang theilou, tengle mun mang theilou, leng mang theilou, um jing Pathen mi ngailutna ahi ti hi, hiche a kona song a kon hin imudoh uvin. Chutengle, hiche banga chu Pathen mi ngailutna mang theilou, chul theilou hi banga chu tunia alhansong idopi teniu, insung miten ahin dopi teni, pu le pi, Pu Tanso le Pi Ngaijalam jong hi, insung mite jouse le u le nao changin ngailutna mang theilou ahi ti hetjingna a, hiche song hi ngailutna chul theilou vetsahna a ado u ahi ti ana geldoh utin, hiche song imu chan uva hi ngailutna hi um jing ahi. Pathen mi ngailutna chu hiche laiya jong hi kiphong ahi ti hi geldohna dingin tuni hin hiche song hi ana hong leu hen phante. Tuin, kachi chu hin choi uvin lang, langa khun. Chuchu. Hung kum lhon ta lang pa min te. Pu Tanso Touthang le Pi Ngaijalam Touthang ngailut hetjingna lhansong, Pu Tongkam le insung miten hilai muna ahin tundoh nau hi, tuni nisim Tarik 13, lha 3, kum 2023, Monday ni hin, hiche song hi ngailut hetjingna, Pathen mi ngailut hetjingna, pu le pi ngailutna hetjingna, lhan song in hung pang jing hen lang. Hiche hi aum laiseh in, Pathen mi ngailutna le nu le cha kingailutna, insung mi kingailutna hi um jing jing hen tin, keima Pakai lhacha Reverend Dokhotong in Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hondohna le thensona kanei tan ahi. Taona hin mang kate. He Pa, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tunin, Bilei vangkho a cheng, ka pau, ka pu, ka u, Tongkam le insung miten, anu le apa, api le apu, ngailutna lhan song ahin doh u hi, nangma mina kahin hondoh thei tah jeh uvin, Hallelujah tin namin kahin thangvah nahi. He Pa, tunia hiche song hung kihongdoh hi, nangma ngailutna hi mang thei lou ahi. Keiho kingailutna jong nanga kona mang thei lou ahi, melchih jing dinga, mang thei lou dinga hiche song hung kitung hi, nangin phatthei hin boh in tin nakhut a kahin lhan in ahi. Pakai Pathen, hiche hi akitun lai sunga, insung mite jong kingailutna pung jinga um uva, phattheibohna le lolhinna um jinga, tunia hin tungdoh pa, ka pau ka u, Pakam jong hi ahinkho dama akoi a, damsotna, o insung mite toh lengkhoma, nangma kin bol theina lai dinga jong phattheiboh ding kataovin ahi. Pakai Pathen, hiche hi nang loupina hung chang in lang, hiche insung mite, dohte insung, tengle tuna ngailutna hung khom ho jouse jong hi, tahsa lhagao a athahbeh a phattheiboh kachan uva nang loupina hidingin, hiche ho jouse chu namin a thensoh a, Pakai Jesu mina kathum u ahi. Amen. Simdoh ange. Bonchan tou taute, chulai hi hin simdoh ang katin. Jongai melmuna lumsong, Pu le Tanso Touthang, apen kum 1908 kum. Christian a alut kum 1940. Atuilut ni 10 March 1940. Alutsah pa Evan Tuijer Tangkhul. Houbung ana phudoh Bilei Baptist Church. Pu Tongkam Labol, chun le jong ngaimel a katun Janglum song kum sot roubang ana mang u. Kin thempu Reverend Dothong Touthang, Pastor Gambih number 3, CBCA Manipur. Atunpi, atute, achate, date 13/3/2023, Monday, Bilei Vangkho. Hilanga hin, Chunnu Ngaimel Muna Lumsong, Pi Ngaizalam Touthang, apen kum 1915, athi kum 1999, achate ho, khatna Pu Tongkholet Touthang, 1940 to 1957. Pu Tongkhokam Touthang, Pu Holkhongam Touthang, 1950-2021. Pu Thenkhojam Touthang, 1958-2021 kah sunga hinkho ahi. Langa hin, Pi Ngaizalam Labol, penpi laijon neilou nu, koi vangin hing hen tia thongnu neisi ham, vo se nang koi. Pu Tenso Labol, Kei la phe bang ka chul tan, naosen penna janggam lei mel mu jou ponge. Pu Tansom min pu mi get, Pi Ngaijalam min pu mi get. Hiche lumsong hi nason ngaichang din ngailut kipumkhatna hitahen. Chulang hile Championship Cup akiti. Hin sim inge o. Bilei Youth Club tohgonna noiya Pu Let Tansom in a pachanna kinei ho. Khatna a Annual Meet 2007 champion. Team Captain Gollhang Thangkholen Touthang, Assistant Captain Nungah Thingneikim Touthang. Nina a The Sixth Youth Festival 2023 Team Champion, commencing from 9 January to 14 January 2023. Team Captain, Gollhang Seikhohao Khongsai, Assistant Captain, Nungah Lamneiting Manchung. God all victory. Chan chu hin Pathen thangvah in achaina in ikhut beng soh kei utin Pathen thangvah ute. Hi atute achate kahin sah sung hin kahin sah nom in. Atam uva le atouna mun uva hung ding uvin tin, chulanga jong hung dingdoh thei u ahin. Hamjang phatna bulun, pi le pu ngai um ti la chu hin sa nge. Neite jouse, ding uvo. Hamjang phatna bulun, pi le pu ngai um. Sungto ni le thonggo hin tho lhon chun, pansui le sun ngei cheng khan kho ding gelna, ute cheng to lungkito in sei thahat in, Bilei vangkho nahin tungdoh tauve. Tunin pansui le sun ngei chengin, pi le pu mel a mu dingin, janglum so pangmo dingin kahin tungdoh uve. Kumkho sonin mango pi le pu mel mu nan. Pakai kum 1940 chun Christian insung nahin sempan lhonin, Christa jalin genthei nahin thoh lhonin, hahsatna le gentheina tamtah hin thoh in, houbung khompi sun um nahi lhon e. Tunin pansui le sun ngei chengin, pi le pu mel a mu dingin, janglum so pangmo dingin kahin tungdoh uve. Kumkho sonin mango pi le pu mel mu nan. sang ei ching. Thangvan dong kon hin hong mun hin ve vin. Sing sung mi dam lai ching in ka geldoh ui. Melmo jang lum song hin lum thei mei tauvin. Kum kho sot in go bang in hung mang hen. Tunin van choi le sun ngei sing in. Mel mu mel a mu dingin jang lum song mangmo dingin ka hin tungdoh uve. Kum kho sot in mangmo pi le pu mel mu nan. Kum kho sot in mangmo pi le pu mel mu nan. Loupina Pakai chang hen. Kipa me. Tun, neite hon, pahvui sunga, pahcha, nopi nom ho jouse, nakin u kilah uvin lang. Chule adang dang angailu chang hung kiging ho um jongle, koi jongle, ho pui. Neite, acha, koi jongle, no phat mama, nang kilah jom pai ngal diu e. Ja dinga kilom, haosa upa, chuteng le Pakai lhacha ho nahiuvin. Chuteng le, mun chom, mun chom a ngailutna jal a hung kalsong ho jouse nahiuvin. Tunin, insung ngailutna le insung nahin gelkhoh nau jal a phat ong tamtah um jong kihilou, mihem hilai u ahin, na phat boi tahtah ho nahin dalhah uva, tunia insung ngailutna jal a ihung kalsonpi ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, nangho kajanau ngailutna salam kahin peuvin ahi. Ajouvin kapan thil jouse ahin sei chai soh tan, hijongle kipa thu, chuteng le abana kasei nom jong um nalai jeh in, ken jong phat hin la inge kating. Leiset hinkho iman jing nauva hin, hitichun khatvei le thina alhung jin, khatvei le kipana hitin alhung kit jin, hiti ho jouse kal a chun thina ahung lhun teng le koima akipah pon, akikap jin. Tunin jong kapu le kapi hi adam lai hinkho hon ahilou ahile, adam lai umchan ho jouse kisei hen lang le sot tah hiding ahin. Hiche chu hitichun umsah jing kating. Tunia kin thempu a ihung panpiu Pakai lhacha pu jong ngailutna tamtah thu a ihung kalsonpi jal un, ama chunga hin kipa thu sangtah in kahin sei masapen in ahi. Ani channa a ajuala ahinsa kachanu hintin, Ngaineng. Hiche la kahin sem ahin, asa ding hi kaholin. A o ngai le ngai lou chu thu chom in ka koi in, ngailutna a eihin sahpi thei ding kana hol lai in, ama hi tin kahin contact uvin ahile, aman jong hinge, ipi kho adam ti thu chu eihin confirm pi phat uvin, ama hin phat ong tamtah nei hih jongle aman phat eihin lahpi uva, tu chunga kapi le kapu ngailutna jal a la kasem te ho eisahdoh pi jal in, kachanu chunga jong Pakai min in kipa thu kasei in ahi. Abana, kapute, dimai in kating kapi Deinem. Insung mi hi kum ijat chan ham khat hi gap a um jou nung sangin, tu chunga kapi le kapu thansung tundoh ding ti kahin gon phat uvin, kapi le kapu anungsang ti, kiti mai tale kapi Deinem nungsang te koite hitam ti hi kahol mo tauvin. Hiti chun, hiche chungchang thudoh la khol ding chun kapa in eihin ngansi kit lhonin, ahile, keini nupa jong hiti chun kahin hol jing lhonin ahile, ni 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 thum kasulut lhonin, hichea chun amaho jong aolon kahung gehdoh uvin, amaho changse jong tunia kapi Deinem nungsang te, eiho jouse dinga ipu teu, amaho changse tunia khangsot tah a ana kijamat lou te, ikipa niu jong kiminphah talou, ida niu jong kiminphah thei talou, ipu teu tunia mudoh um thei jal in kagel a kakipah behseh jengin, diamond mu kabangin kapu te kamudoh hi, hiche ho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le tunia amahon jong aphat phalai changse uva ahin dalhah uva, phat tai tah tah ahin dalhah uva, hilai muna hung kalson jal uvin, kapu, kapi Deinem te, nungsang te koma jong kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le, kapi nungsang te, tikit taleng, kapu Letjang ahin, chuteng kapu Jangkhai, amaho changse jong, nahung loi thei lou ahi, hepu tia in che uva kaki contact ahin. Hitobang chun amaho jong ngailutna jal a eihung lhahpi thei uva. Tunia hi, kapu te kamu a ahile kakipah behseh jengin Pathen kathangvah in ahi. Abana hin, kanu nungsang te, hin tikin kating, kapu Phutsei te, amaho changse jong, tunia hi, ngailutna neitah a atute, kin niloupi kabolnauva, nama jong neihung lahpeh uva, ngailutna jal a neihung kalsonpeh jal uvin, kakipah in kapu te chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chuteng le kamin le dinga jong, apu te, Pu Jamkholim, amaho jong ahung uvin, chuho jouse jal hin kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hiche chu kahin sei hin tin, abana hin, kapi le kapu kin chungchang hi bol ding ti kahung kiphatsah, kalunggel u sharing kakibol to uvin ahile, kahung nom cheh tauvin, ipi ti ibol diu ham ti pa chu, jan khat hi kei noiya sesen ti mai in kating. Keiho hi, kapa in ahin seitan, pa thum lhah kahiu ahin. Kapa teni le kanu neo vin eidalha tauvin. Amaho cheng thum jong hi pang hen lang tuni hin. Anu le apa lhansong beh hi muthei mama leu, lungdam um mama jeng ding ahi. Kapate khang a ana boldoh jou talou, atute khang a kahin boldoh ahi jeh hin, hah chu hahsa mama jeng kasauvin. Kanaote ho toh panmun kahung kihom tauvin. Haile, naote, hiche chungchang thudoh le ipi lung nangaito uvem ti kahung kihoukhom uvin, idei sunsun u ipohdoh diu ahi mai jenge ti chu ka ucha uvin kahung kihoukhom uvin, chapa nai kahin tol pan u ahin. Hiche sunga hin lhepna jong atam mama jengin, lunghanna ding jong tampi aphan. Hijongle, kanaote koma katem nom pen chu ipi ham tile, kana temna chu ipi ham tile, lunghanna ding tamtah um jongle, ilunghan lou diu ahi. Ajeh chu hiche chungchang a hin lungnatna neikha leu hen, hepi le hepu lhan jong nommo sa intin, hinte ti hi ka naote ho jouse koma hita kana houlim jing ahi. Tuni in lunghanna ding tamtah um jongle, lunghang louvin ka um un, tuni a hi galjou kahi tauvin, hiche ho jouse jal in, ka naote ka jet ka vei a ding thei ding Pathen eikoipeh jal in Pathen ka thangvah in ahi, hiche chu kahin seinom ahi hen lang. Chuteng le, ka naote changse hin, anei, keima hin nei jong kanei jou poi, hijongle, naote jal a hi tuni a hi, nabonchauva, ikithokhom jal uva hi tuni a hi, ipi le ipu lhansong itundoh uva, ipu le ipiu mel a imu jing jing diu, ipate khang kitoh louna, ana kitohna ho changse sujom ding ahi, tuni a hi, naote ho chengse hi, ka jet ka vei a ding theina hitauvin ahi, ti agel a kakipah in, Pathen ka thangvah in ahi. Pu Tansu a pat a, ama gui a pat a hung kijung lha, kitamna hijongle, tuni a kin bol thei a kon tah ho hi kagel a kakipah mama jeng in, hiche ho jouse jal in jong Pathen ka thangvah kit in ahi. Hiti chun, thil ho ahung kihong, kahin gon tauvin. Hiche kahin gondoh lona ajeh chu ipi ham tile khat um kit ahin. Keiho khu hin kum 3 dan sea, golnop kana bol jing uvin. Hiche chunga, tu chunga hi, 2023 kum a hi, Pu Tansu House te hin all round a hi, pachanna kahin chang tauvin. Hiche kachan nau ho jouse Pu Tansu House member ho jouse nangho jal ahi jeh chun tuni a hitobang chan loupi neipeh u ahin. Tunin keiho hatmo lheh jongle vang nangho jal a hi tuni a hi, six annual meet, title changa hiche ho jal a hi ipi le ipu lhansong toh itundoh thau ahin. Pu Tansu House member ho jouse chunga jong kakipana sangtah kahin phong kit in ahi. Hijeh chun, tuni hin hiche camp hi ana kila lou hihen lang le, ana kibol jou lou maithei. Hiche ho jouse kagel a ahile, nangho jal ahi jeh chun, nangho jouse chunga Pu Tansu House member ho jouse chunga kipana sangtah kahin sei kit in. Hiche jeh a hi, tuni a hi kaplopna umlou ding ahin, jan pung 6 lang tah le kaplopna ana um intin, hiche teng tah le chun member ho jouse, nangho changchen jong pan nasatah in la kit diu. Hiche bana chu, ngailut umtah kakou ho chengse jong nakile lou uva ahile, hithei lou ding dinmun tah ho vang chu, ken jong asei jeh kahepon. Hijongle ngailutna jal a nei umpi thei u le, nangho chung jong kipah kit ding kahi. Hijeh chun, jan lam teng le kaplopna chu nomtah a man kit ding ti hi, ka ucha uva kihouna u ahi jeh chun aum thei chan nei umpi kit diuvin Pakai minin kahin temnom kit in ahi. Chuteng le asong hi ahung kitundoh ding ahitah jeh chun abol thei ka um kit tapouvin. Asong langa mopo ding ahilou ahile, song hin jep hoisah ding, ahilou le asong hin tunna ding mun pa hi, kana lungdon lai tauvin ka naopau, Momon, Solomon. Ama in heu, keima, hepi le hepu, lhansong tunna ding amun sema chun keima pang jing kate. Ana tin sum si kicha lut lou hel a hi tu chunga aman pan nasatah a eilah peh u ahin. Kagel a ahile, kalungdon pettah jong man thei ding, kasopi kou kanao, ana um jal in Pathen kathangvah in ahi. Hijong chu, kahin seidoh nom in tin, ama jong ama lama Pathen in phatthei boh jing hen lang, achena chan a, Pa in umpi jing tahen ti chu gaphondoh nom kit ahi in tin. Chuteng le tu chunga hin kapu min pu lah a, Sokholal, ama in jong, kapu chungchang a, lhansong atun ding u ahile, ken jong bong khat pang kate, ati in, ama jong, hiti chun tu chunga bong khat ahung pang in ahile, kakipah mama jing in, hiche jeh in jong, kanaopa, Lalboi chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiche chu, kipa thu sei dinga lom kageldoh sun hin tin, kahin sei khel, kahin bol khel aum ahile, vote of thanks lang teng le kabepa in eihin suhbulhit pi jing in tin, hichang chu hin tin, hijeh chun, kapi le kapu mel a, Tunia hi kapute jong pon khat kasilpeh nom cheh kit ahi jeh chun, pon chu langa hin choi un lang, kajite ho chengse, Kaminlennu ahin, Kaminthangnu ahin, chuteng le Kaminlunnu nahiuvin. Langa hung dingdoh un lang, iputeu thilpeh khat cheh nape din, leu hen ti hi kahin hetsah kit hihen lang. Kaminlunnu. Amasa in kin thempu a eipanpi u Pastor pa ma langa hung dingdoh peh un tin ngailutna pon kasilpeh u hi hung lahpeh leu tin kahin kou ahi. Abanin, kachanu Lungngaineng, Vainai hung dingdoh in lang, lama hin nanu le napa te ho in kipa thilpeh kahin pe nom un. Abanin, artist ho hin chaidoh phot in kating. Katunu Vanneithem, langa hin hung peh in lang boi. Chuteng le kachanu Joyce. Abanin kapi Deinem Lungsangte, kapu Jangkholun Touthang, chuteng le kapu Lunkhongam Touthang. Khat koi ta. Kapu Lunkhojang Touthang, nangho thum jong hung peh in lang, langa kon in hung sanpeh leu chun tin kahin kou e. Abanin kapi Nungsang te, kapu Letjang, chuteng le kapu Jangkhai, nangni jong langa hung doh hon in lang, natuten ngailutna thilpeh kape nom uve. Kapu Seilet. Kapu Seilet. Lang du. Abanin kapi te kahin chai tan, tua hi kei pute kati dai tai. Kapu Phutsei. Langa hung dingdoh in lang ngailutna. pon khat kasilpeh nom in. Lungset. Nang le chun phante apu. Abanin Kaminlen dinga apute, Pu Jangkholen, Pu Thangama jong, um le lang ding don phan. Chang chu, pute lamkai kahin bol thei sun u chu hihen lang. Abana hin kapu le kapi min pu ho changse kahin bol nom uvin. Kapu min pu ho hi mi get kahiuvin. Insunga keiho changse atute mong mong kiti da ngai lou va, insung mite changse chu kahung kipaidoh uvin. Tua hi kapu min pu lah a tahpen, Pu Sukhothang, Kou Thangneo, ama le lang hung dingdohpi untin, chuteng le Solal ahin, chuteng le Sukholen, chuteng le Sukhogin, nangho changse chu langa hung dingdohpi leu chun tin kahin kouvin ahi. Hai, namu nauva, sat sat tin hung doh vo le. Sukholen. Solal a chu Phainu hung o. Phainu hung o. Phainu teni. Sogin. Salom lou te, aji te, hung ong vo le. Pu Tansu min pu ho hi, hoi jong kahoi jeng uvin. Theng jong katheng jep tho uvin. Thanglun nu. Hoinu. Hung loi o. Thanglun nu. Thangkholun nu um lou mo? Thanglun nu chu ahung le, ning hesah kit uvin lang. Abanin kapi min pu ho. Kapi min pu ho hi, ei insung hi jong le, phung dang chang ngan chang hita jiu hin. Hol lou thei lou dinmun ahi ta jin, amaho changse jong kahin hol uvin. Pi Lamkhochin Touthang, Pi Lamkhoi Touthang, Lamkhonei Singsit. Adang ho vang kahe tai na phung min u kahe gam tapoi. Ken jong. Lamjaneng, Lamneilhing, Lotjem, Lamneiting, Lamkhova, Lamkhotin. Nangho changse chu lang hung dingdoh mo. Kiminpha ho. Langa hin. Ning lhaipi jal jal jeng vo le. Kapi chungchang a khat na um in. Khamtang khong thei lou ham, ipi ham vang chu kana he pon. Nga jal lam khamtang khong kiti khat na um in. Chuchu chu, ipi ham vang kahe pouve. Tinbem. Ni ke ne na. Apunin khut bepeh ute. Hoinu chu hung ta. Hoinu umlou le, Jamlhai hung o. Jangkholen nu. Ama hi, pun khat jong hin tin, chuteng le kipa vetsahna in apu mel a, ana chin jing dinga chibel hi, pu chunga apu ngailutna jal a bong khat ahin todoh jeh a chu, insung min jong, hiche bel hi, mangmo thil, tia kahin peh u ahi, chong hung sanpeh leu chun phante. Khut bepeh ute, mipite ho. Abanin, kei a dinga, ka upa, hilai, Bilei Vangkho, Haosapu, ama jong langa hung dingdoh intin, lai pon khat hung sanpeh le tin kahin kou ve. Haosapu Haominlen, Haominlun. Kipa me, khut bepeh u kit ute. Abanin, Momon, Solomon, nangma le, langa hung pe in lang, ama umlou jongle, kanu ham chu hin hung le phante. Head Mistri pu. Kanu Lhaitin. Nang jal a. Song, kideng doh e hung lai. Lang in ve vo lim ni kap diu he. Khut bepeh kit ute. Atahsa umlou ho hi, keihon post a kathot thei vang, kache thei vang khat kibol tan tin. Mihem akihi in, sei dinga lom kaseidoh lou jong tamtah um intin, kipa thu jong, sei dinga lom tahtah jong, seidoh jou lou jong um intin, um jongle. Nei ngaidam un lang, tunia keima insung mi hin adol a, phat chomcha kahin man sung chu, hichan chu hintin, Pathen in kasei khel um jong eingaidam intin, isei khah u changse u kapute, eingailu ho jouse chunga, thilbol thei chin kile ta hin kakipah e. Joyce, Pu Thansua dinga atuson. Tua phat hin lapa Pu Solet chanu. Ama in, vahchoi la khat sahpeh kit lou phante. Hitabang phat pha eipeuva, Pa chu thangvah in um hen lang. Tuni hi kin ni kikop ahi jeh in alangkhat a sei dinga chu, thina ahilou ahile, Janglum songtunna hijongle, kapu mina tukum bul a, sports kibolna a championship kilahna lolhinna ahi jeh in, alangkhat a gel ding lhasetna hijongle, hitabang songphuna kum ijat ham khat ana kigong a tuchung hung kiboldoh lolhinna ahin, tukum kum bul a gold seh a champion lahna toh hin tin, chujeh chun, lolhinna Pakai a kon ahi ti chu hin sang e. Kakipah e, pa lopi na chang tang. Thil umdan chu themchan in khengtoh jeng utin. Insung mite phat hi kichai lhim jep lou lai ahi jeh in, pute ho chu themchan in khangai uvin lang. Tu insung mite ho, na kilah ban u chu, na kilah jom dingin kahin kou uve. Aban le pute ho, na kiging pai ngal uvin lang. Kipa umin, tuni kapi le kapu song tunna a hung kikhom mipi ho ahin, kin thempupa ahin, pute ho ahin, khosah kholhanga chikin a hung jouse nabonchakei uvin, nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Kei hi kapute keh khat hin het lou ding ahin, kapate lah a lhum pen, Thenjam chapa tahpen pa chu kahin. Hijeh a chu ipi le ipu songphuna khat na houlim lou ding chu nopmo kasah jeh a chu, conduct pa koma cha vel a phat kahin thum ahin. Kipa um behseh in tuchung khosung golnop ahung kibol le, kapu min a champion ahung kilah le, kapu songphuna kinte ho hi ka u in ahin gel in, kahung kihou khom uvin, kapu songte ho tundoh thei ja kaum jeh uvin Pathen kathangvah in. Kapate ani kikim lai hile nom mama jing intin, ahivangin tun kapa laipa ahin, kapa ahin, aman eidalha tauvin, hijongle amani chu um henlang houlim le kilom lheh ding ahin. Ahivangin kapa um te hijongle, kapa in jong vana koni in mun tin, ama khel a chu kapi le kapu ana ngailut dan ho hi kagel a hile, houlim lou ding kati le, nopmo kasah jeh a chu chomcha kahung houlim ahin. Kapa lenpen pa um nalai jin, ama jong damsot intin, tila alungdonna lunggimna ho, tua hi kapi le kapu song akiphu a pat hin, ama jong damtheina hung nei jep intin. Hijeh chun, kapa jong hung damsel hen ti chu kasei nom ahin. Thusei theilou kijeh in, abanin ka u chunga, ka u Solet chunga kipa thu kasei in. Kipa um behseh jengin ama in anaote keiho chang in lolhing uva, chikinte ho phat masa a kapate khanga ana bol ding chu ana bol jou ta hih jongle, tua atute khanga kahin boldoh jeh uvin, ka u chunga jong atumbeh in kipa thu kahin sei kit ahi. Phat ho hi kigel a hile, phat chesa ho hi kigel a hile, kapu thina hi 1990 ana hitan, kapi thina hi 1999 ahi kit tan ahile, kapu ana thi a hi kei hi chapang cha kana hi laijin. Ahivanga Pathen in, kapu hi ivetna hile, hou phutdoh, hou phutdoh atiuvin ahivangin achate thum kilungto lou jeh ham, iti jeh ham chu kana hethem pon. Amaho khangin aboldoh jou tapouvin, tu keiho khang, atute khanga kaboldoh u hi kakipa behseh jeh a chu, midangin kipa thu ka ute ahin, ka palenpa koma sei sanga chu kei tahtah in sei nge ta chu, ka palenpa ahin, ka u ahin, amani chunga kipa thu seina toh, ahung jouse chunga, chi chunga nahung jao jeh uvin kakipah e ti seinomna jeh a chu phat chomcha kahin kilah ahin, seikhel sei uva ama le Pathen min in kingaidam u hite, keima phat chan chu tante. Kipa umin, Zalenphai CC Pool, mo phat kahin pe. Tuni phat na hitabanga kin loupi tah te ho iman thei jiuvin, tuten hitabang program te ho nahin boldoh thei jiuvin, nangho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei, nangho jouse jal in jong Pathen kahin thangvah e. Nangho jal a jong tunia pute phat na kahung din thei jin jong, tute hon pute nahin ngailut dan u le nahin holdoh tho dan u chu kakipah mama jeng uvin, kum ijat ham khat phat, ichan gei ham khat ache jou nung sanga, Jan hi khat in la program hitabang nan gon uva, ka pute hoilai a um am ti nan het pha lou. Kei Phailin lang gamo hol ding jong chu, nan chi lou chu pha in. Ajeh chu kei Phailin kahin dalha uva, keiho hi tua hi Lamka a um gam kahi tauvin. Mun chom cha kachen khom kit u hi in. Hijongle tute hon, nei khohsah uva, tunia, nu le, ka gangpau hi keiho sungpeng mong mong hi in, ngailut tah a pute tah in hol u chu, na pute ho jong kakipah uvin, seijou louvin, nangho jouse chunga, ka nite ho nahiuvin, ka gangte ho nahiuvin, ka ute ho nahiuvin. Ka janau le, ka lemnau, puten, naboncha kei chunga, salam kahin bol uve. Sei diu jong chu, kahe be pon hijongle. Akhang hi, khang jat, khang khat khang ni lang hung che hitan. Ken jong athusim hi kahin hethem pon, asei ding dan jong kahethem pon, chapang kihin. Ajeh chu, i gangte khanglai thun sei ding kiti chu in jong sei ding kihelou hi in. Kei hi, ka pu Thongkhayang, amaho hin ka pu Thongkhayang a nei het u hi in, ka pu Thongkhayang tute lah chu tahpen kei kahi in. Ka pu Thongkhayang hin chapa thum ana hin ahin, keipa hi atahpen ahin, keipa anung kit tapon, keipa noiya pa, ahungin, chule amaho lah a lhumpen pa, ka paneo, ama jong hungin, chule ka nu teni jong hungin, kei ken neipi ahin, chule, ka naopau, driver a kahin neipau Golhang, ama jong hin, mi sagi kahung uvin, tute ngailutna, ahilouleh, tute kithopina thei jong chu kanei pouvin, hijongle kahung u hi, pute, ka kin nei un pute nei lhahpi uve ti nasei thei na ding meimei uva kahung u ahi ti chu tute koma, tina le hetsahna kahin nei e. Tuin ka gang, Thongkam le an neipi hung dingdoh hen lang, pute hon jong thilpeh kapeh nom uvin. Ka pate ho hin, ka nute ho nahiuvin, nahon hung dingdoh uvin lang, langa thilpeh ding chu nabol u te. Chu kahin nei chai chai u le, keiho phat chun kichai dei te. Tua mo hung kichai chai le, minpu ho chun kinsah nom uvin lang. Minpu ho kichai chai teng le, Pu Thongkam, min na te na kit u. Kit u hin, chi hi ngailut tah, nani sanpi diu hin, chua sung kitung hi, akeh thei lou banga, keihon jong akeh thei lou ding, amang thei lou dinga, hiche bel hi kahin pe u ahi. Chule ka nute hon jong pon khat jong silpi nom uve. Lim kilah theina dingin hung kigol toh jiji uvin lang. Lim kilah sah uvo. Mang mo a in vet in chin diu ahi. Lim kap pa khu ve uvo, khu da uvin. Keiho pute phat chu chan chu ahi te. Kipanan mipin bonchauvin khut in beh uvin te. Tun, Pi Ngaizalam, minpu ho, atute ho. Phat kahin pe kit e. Ni nikho hi, jute hon, hol nasah u hi nalolhing lheh uvin, hilai hi ipi nangaito le. Hitia hi nakoi u ham. Mi banga thusei thei jong kahipon, hijongle tunia, kapi le kapu, ham hiti chan a min ana kiphah peh talou. Tunia lhan sung kun hanam jeh a chu, phat kan thum a hin thusei ding jong kahepon. Tulai din chapang ho adindoh le, alungnel tahtah amin. Kei hi gollui mi kahi jin mi lah a kadindoh le, nelva si kalha le. An ju a ka naopan, i ngai la lam thil khon ati chu themkhat hin sei in. Ka neo lai hin, ngai la lam kham tang khon, houpu te i bol tu, pa pau lei khi ka an ti ki na hin. Ka pi chun, ipi tia hita kisei ham ta ka nu ka ni doh le. Ka pi chun khamtang hi ni thum lang a jem a lhen vanga a lhen doh le. Houpu chu ka pa lim pa ahi in. Ama chun table chu a tu la tu doh thei le. Ahile lei khiu kap pa chun a kap kap vanga a kap thei, a kap tha lou ahi. Hiche jeh a chu ngai la lam khamtang khon. Houpu te bol tu, pa pau lei khi kap an kiti ahin. Ka pi in, ni thum a lhen a khon doh lou vang chun, Pathen lungset in ken vang ka khong doh nai. Tuni a, kei jong hi mi veisi khat ka hi in. Ka phat kan thum na nom chu, a min pu hi mi gup kai uvin, mi gup ho lah chun kei hi a hen pen ka hi in. Hiche la hen ka ngaitun ka hi le. Neocha hi hen lang hi jong le. A mangmo thil dingin bel khat hi tiu te ti a. Bel khat chu kan gon u ahi in. Hiche la a themkhat kan sei be nom chu ahile. Mi veisi ka ni hi jeh chun ka pi cha lhon hin kei ka mit ha man pon. Hana na ka net hun chu ahung kibang tan. Khosung a hin langkhat a ka pi toupi a um in, langkhat a kei i toupi a um in. A pi cha lhon a chu koi masar ham ta hi khosung mite hin i ni vet u ahi. Pathen in ka pi joh chu a hinkho a la tan. Ka pi thi ni hin ka ni jao thei pon. Ka in a pangin ka gal don in. Ka lung na chim lou ma khen. A min pul a, a masa pen ka hin a. A thi ni chun hepi ting ting. Mipi hon nei na ngai them uvin lang. Ka pi a thi ni a ngong koi lou a ka kap thei lou ka gel lou a le. Ka bou jang ana in. Hitin ka lung na chim thei pon tunin. Ama kin, ama ka pi le ka pu kin hi kipha kit lou ding ahi ta, ajeh chu sei thei hi ing lang hi jong lang ta ka hung din doh ahi in. Ka themmo na ho, mipi anga ka themmo na. Nei ngaidam uvin tin Pakai min in ka hung tauve, kei phat chan tu tante. Tua, chulai a um, Happy min hop, min sese chu. Happy min pu jouse hung uvin lang lim kikam hung te, nao te ho. Ka nu le nu le pa le pa to. Chi neocha neo le hung san pi teu to. A min pu jouse hung doh uvin lang, in neinu le neipan thilpeh kisan dingin. Nangni hung ding doh la chun kipah inte. Tute ho jouse hung kikai doh uvin lang. Neinu le neipan jong thilpeh san dingin. Nangni hung ding doh la chun kipah inte. Pi Ngaizalam min pu a tute ho jouse. Asot ding a lam kham kham bol lha jeng vale. Ngai le kim nom lou ta mo. Lam khoi, lam khoi, lam mo. Hilang nga vo, hilang nga vo. Mipi khon, khot bo, bon chan be pi ute. Ol ol hung kum lha uvin lang. Tun Pu Tongkam pin nate, Pu Lenjang te, no phat hi. Phat tabang. Phat man tamtah. Program nana gon u lolhinsa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Pu Lenjang hi te hin. ama jong atou thou in. Ahin ama in tuni kadam in kho asoh pou ti kit in. Ahile anina chu pate jong nahin, nang kapa jong nahin, nang joh ding chun phante tin. Khankho khan chidol a chu ama hi ka upa ahin. Ahin, kei apanga lang u kahi tan. Hijongle ama jong kum hut at dingin, dingin ma kati le touvin. Tunia seinom chu le, ken Pathen na kan toh til lai hin, U Tanso, chule kaninu hi, le bilei kiphah bou pa le ikou teitei hon. Alim chu ka recognize jou tapon, hilai kita kamu hin, atha in kan geldoh in. Pa chu khankho nei hin, Lejang pa khankho nei hin. Hichun mo kingailut chu athoh a athoh hin. Khangthah lang ho chun Pathen thu kisei le, anung ama jong hahom behseh lou a chun ikium thou ve. Ahin, Bilei, Moljol, Vakonphai kiti hi, kei chu kache phat teng le, adang asei pouvin, kon thusei ding ti uva le, kiletsahpi ta chun, itupau thusei ding ahi ti ji ve. Amin jong, kamin jong asei ji pouvin. Chang geiya chu kingailu kan lang hana chun, keima private khat gasei leng. Kapi hi Selmei te ani kit. Ahile, kanu hi Gangtuijang te ahi. Atuna chu thuseina chu lang chu kaphah ding darkar lou ahi. Hijongle, langkhat a, ninu hi, keiho insung mong mong ahi. Tuna lasanu, isanu Lunngainei jong hi, keiho insung mong mong ahi kit in. Kachanu ahi. Ama dinga ninu ahi kit in. Aman akhet lou mai thei hi. Hichun mi tamtah hi songkhu jou lou umin. Phai a cheng jiuvin. Phai a cheng ho hi namkhao a le kichih thei diu ahi. Lamka cheng, khopi sunga cheng ho hi, ole ba ja ta diu vem. Phaibong tabang ahi. Phaibong bai a la paper ani a loi, lou khuina thei jong hilou. Asa jong koiman ajo ngailou, athi le thi kamam tabang ahi. Khopi sunga cheng hon custom culture neilou. Phaibong tabang ahi. Thinglhang khoa cheng hon custom culture kinei hi. Tuna custom culture lolhinsa a pang tute ho chunga puten kipa thu kan sei uve. Mi tamtah phai a cemetery a kivui in, lhan sung jong tung man talou. Ajona ako chunga kihol mo jong atam atam ahi. Mi abang chu athin, along kimu pon. Eiho vang chu dan neitah a thi uvin. Ya tua, tupau, akum lang kei sang ta jongle, tupa tin kati. Tupau Tongkam te insung koma kasei nom chu. Ibola nakap ham? Tuna hallelujah sap diu ahi. Ikap talou diu ahi. Nakap sang uvin, songkhu ve uvin lang lungdam ham ti ji uvin lang ileu chu kasei nom. Chule kei Bible thu tong kimat behseh lou khat kachin kei in. Jangkholam lasa hi ken kamel cheh ahi. Aban ban in tol in ti hi. Aban ban a kitol diu ahi. Kei jong hi kakhet lou thu in, ven ho ven ho kahilou kakhet thou in. Hichu kei jong aban ban a dinga ready a um kahi ta. Kapa jong um tapon, kanu jong um tapon. Kei aban a dinga hi kho kan nga pan kinei tan. Kei jong sot behseh tapon te kati. Hichun tunia program a hi pute langa kona seithei dinga kan gel u chu, Ningaiyalam le Gangtanso hi Tuni program a keiho geldoh thei a kam uva nin geldoh jal uvin. Insung mite, napute kakipah uvin. Ima pe u khoi jong nei jong leng, kahung lhah u hi kakipah uvin. Abana, napen nau, nanu le napau, najabol uva, so naphupi u hi, insunga dinga nadampi diu ahi, Pathen kathangvah e. Ajeh chu lhan so naphuna pa hin, eiho insung khat ihiuve, ti pa hi, politics a vang man thei pon, insung kitona dinga chu khankho nei ngai. Khankho a chu Jesu hung ahi. Jesu in mipite avahche amu phat chun ave nai le, akhankho diu angaito, ati. Akhankho kiti hi alungset e, ikiti ahile, bazar a thil khat kichohpi in. Khankho kiti phat le, tute chate khang a generation, generation chi. Hia tuna kibol hi, khankho jal in, khankho neite, tute nei kha jal uvin, pute kakipah uvin, pute hina in keihon Bible a kimu dungjuiyin ima bol thei u jongleng, puten thathi aboh ahin, Abraham in atute achate thathi aboh in, Isaac in abol in, Jacob abol in. Chudung chun leiset in alo uvin. Tunin jong Pathen jong eihetpi u hen lang. Pute in chi atam amang ninte jongle tua kipatsah in, khantouna le damtheina le haosatna, sonna pau chunga um jing hen ti hi kaphattheiboh nau alen pen Pathen in grant eibolpeh un tia kataona ahi. Tunin Pathen mi lungsetna vanga mi tamtah in program anei theilou jongle, keiho jong nin geldoh uva, nin phetdoh uva, tuna ngailut kouna kachan nau chunga ahung theilou tamtah jongle nei hethem uvin lang, ahung achangse hi represent kahiuvin, kakipah mong mong uve ti hi tunia haosate ding, khochengte chunga jong kakipah in, hitobanga khokin a dinga nakimanchah uva, chule VYF te hin, ahile houbung pastor pu hin, na committee ho hin, amahon kin bol ding jongle, amaho, nahon pan nalah lou, aboldoh lou diu ahi. Hitobanga pan nalah khom nau chunga, Bilei khosung haosate, committee ho, village authority ho, youth club ho, Baptist Fellowship ho, pastors committee ho, nabonchauva chunga, keiho pute langin jong, nachung uva kalung adamin, kakipah uve ti toh kahin phongdoh uvin. Hiche kalval chu seiding jong dang kahe behseh pon. Pathen in akhang akhangin, tula tonsot in, ama hung kikahsen, nasonna pau Pathen in phatthei naboh tauhen ti, pute langsahna kahin seinom. Kakipah uve, chan sei tange. Nungah Vahneithem a kona la khat ngai utin, kichai chai le Pu Sulet, Pinnate, pute phat chomcha nalah diuvin jong kahin hetsah kit uvin. Tun Nungah Vahneithem lasa ding kahin kou e. Pakai nei ngailutna ho hi kagel te, kei nacha lhinglel hin kahethem poi, kamihem kamcheng in jong atoh jou poi. Nei ngailut nei vangbohna ho hi loupi kasa. Kei mihing lou, Ka sit ka bei ahin, lhepna ding atam in, ka lei mihem jing in, ka dou jou ji poi, na ban thahatna chun, nei pui jing in, hatlou lhasam keima, na hin vahchoi jing tange. Kei mihing lou, hing a nei simin. Kei mi chonse, chonpha a nei gel. Nei vangbohna ho hi, ka dam sungin. Hei mil jou ponge. Nitin lhepna ho hin ei bom jing jongle, nangma hatna louvin ding jou ponge. Pakai nei umpin lang, nunnem hatlou, lhasam jing kahi, nei lhonpi jing jing in. Kei mihing lou, hing a nei simin. Kei mi chonse, chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi, ka dam sungin, hei mil jou ponge. Kei mihing lou, hing a nei simin. Kei mi chonse, chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi, ka dam sungin, hei mil jou ponge. Nei vangbohna ho hi, ka dam sungin, hei mil jou ponge. Loupina Pakai chung than ka kipah e. On chan pat meng ute. Solet Pinna te, pute phat hin tin, chi kichai chai nunga, ngai nengin, la khat na sapi kitiu, ting, haosapu phat, houbung te phat na hi pai ngal ding ahi. Kipa min, kei chun, kei a chu ka chapa, Alik chu hung dam kati, ka ngansi hin, kei jong le, aman ta pana, kei khang kichai le ta jong le, aman, kibana aman, phat, kilu jing kei dinga chu, Tin tu to goma chu aman hung pang nam kati hin. Ajal ma hung do is ki man si jing kating. Kipa um le jing in tuna ngailutna jal a. Ki patan su hin. Nungai lam hin. Ama di Changlum sung puna. Kina apute keiho jong in gel doh thei uvin jong, amasan kipa thu kahin, amaho jong Pa Pathen kathangvah in ahi. Tunin adang sei ding kathei pouvin jongle pute in, ei ngailut nau akilang e ti kahe uvin, hijeh chun kakipah kit in. Hijeh chun tuna hi keihon, pi pute ho kahung kim pouvin hijongle, adam u avei sei lam ti chun kahung kim thei pouvin hijongle hung chang chang ahi. Tuni in, tute masanga, chule u le nao masanga, ka u Phava asopite ho, ahung nauve ti, ahung ho chang sese Pakai mina hung dun toh pi din Pakai min kahin ti min ahi. Hung dun doh u, naote ho. Sayang ahung ho sese, hung dun doh u. Khai, khai, khai. Sayang a kona hung sese, hung dun doh u. Kipa min tu tin. Kipa um lheh jengin, tuna hi, phat masang chu ahin kisei in, tarik 2 le ahin tiuvin, chun kadong jiuvin, February tarik 5 ahin tiuvin. Chuchu action nung bol kit uvin, hichun date 13 ni tuni ahi toh kilhonin, keiho kana melchih jengin, Billy Hill lang hi, ngailut chang naote ho jong, ute ho jong, abei bei jeng uvin. Ngailut chang um ta hijongle, tunia hi, naote, chule tute ho in, in geldoh uva, kahung thei jeng uvin jong, amaho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Bible in, Job min jong seiyin, chule Sam min jong seiyin, ti lhingset kisim hijongle, numei a hung pengdoh mihem hinkho chomcha ahi ti hi. Hibanga chu mihem hinkho kiti hi chomcha ahi uvin, chule adam thei tah jong kum 80 bou ahi ti hi. Hijeh chun ti phalou jong mihem tamtah um ahin, hijeh chun eiho tuna, kum tam um tin, alhom um tin, tuna iboncha kikhop uva, sikina, toh mosona, ihung jao thei jiuvin jong kakipan, nangho jal pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chonbol thei dang dang kanei pouvin, tuna hi ipi pu ham ti kagel uva le, bel chu, aum na jongle, ti adong hi kajih pol a, kei chu, Chiru ten, Thadou te, Kuki ten, lamsung tena, lou lam ta, asat tong le min ajih ati ma le. Hita chu adang hi kajih soh kei a chi jih lou hin, hia chu hiche amaho dingin kikule phante ti hi kahin gel uva, ti kahin choi uvin, hijeh chun insunga, ka u in, mi upa hina, ama in, hung lahpeh u le kipa um inte. Tuna sei ding ngai tah tah um henlang jongle, tulai phat kino dungjuiyin, tampi ama kisei ra tante ni, isei khel, isei val mo le Pathen min kingai ram te, kasei nom tan chu tante. Mipi ten khut beh diu te, tun, ngah ding ning, ngah choi la sa dingin. ipan ka nui nui jing. Tahsan chate dingin kikhenna aumpoi, tonsot Pakai koma ilen khom ding. Chua kikhen lungngai kana um talou ding, Zion la ngei kumkhua sa jing ta ding. I kipanau molpang alep jitai, ngaicheng ngainan solang bana hah nge. Lunghel lungdon lungngai kana umlouna mun sung van gama kikhenna um talou. Tahsan chate dingin kikhenna aumpoi, tonsot Pakai koma ilen khom ding. Chua kikhen lungngai kana um talou ding, Zion la ngei kumkhua sa jing ta ding. Ibonchauva din Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Lun nge, no Pathen mangcha jing hen lang. Tun, haosapu inpipu phat kanpen, aban teng houbung te hin tin, amani hung kilhah jou teng le, nungah vani thim la khat na kigin pi kit uvin tin, chu kichai teng le, Kaminlen penna te hen lang adang dang jong le phat chomcha cha kan hon. Tuni nikho pha eipeh uva Pathen thangvahna imasapen uvin ahi. Abana, tuni nikho, melhet jingna ngailut, songphona, kingona hung lha. Insung mite in ngailut jal a hin kou ho ding in Zalen phai a kon pute ho ahin, Bijang a kon pute ho ahin, chutah le Minister pa ahin, Sala lhanga Haosa upa, chutah le social worker ahin, hou lamkai ho ahin, chutah le tunia artist a hung pang ho ahin. Chutah le village sung kon nite ho ahin, ajite ho ahin, khang ho ahin, tute ahin. Nangho jouse la ngailut kouna nahin khohsah uva tuni program lolhinsah dinga phat mantam tah u hin peh jal in, masa in ka ngailut nau le ka janau salam kahin pe ahi. Chulai a, Haosapu phat tia kahung dindoh a chun, ahe khalou jong tampi um intin, phat chomcha hijongle introduction kibol ing kati. Kapu te, Bilei te kahung kon nau, Pu Lotong le Pi Deinem. Chate lah a pasal nga, pasal gup ahin, amasapen chu Pu Ngamtong ahin, abana Pu Ngulkhotong ahin, abana Pu Tenso ahin, abana Pu Ngamdou ahin, abana Pu Sojang ahin. Pu Ngamjatong kahi mile, sorry. Thah sei kit in, Pu Ngamtong atahpen ahin, abanin Pu Ngulkhotong ahin, abana Pu Ngamjatong, abana Pu Tenso, abana Pu Ngamdou ahin, abana Pu Sojang ahin. Tunia kin gonlona pen u hi ahile Pu Tenso alichanna pa ahin. Vangset jeh ti ding ham, kapa 2015 chun ana bei tan, kapu hi 2010 lang chun ana bei tan. Vangset jeh ti ding ham a, kapa dinmun tua hi aphat chang lou a kahin lo ahi ti ding ahi mai jin. Ahi khalou, adeh in kapu te, Janglenphai lang ahin, chutah le Bijang langa hung kon hon, eihet them lou ding jeh a themkhat kahin sei ahi. Tuni hin Pu Tenso thusim chu ka Pasolet in, atupa Pasolet in, kicheh tah in biography chu lekha in hoitah in ahin jih tan. Hitabanga history khohsah a, insung history hin khohsah a, compile hin bol Pasolet chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tah le, kin hin gong toh, Pu Tongkam ahin, chutah le, atu achate ho, atute ho ahin, tunia, hitabang, mel lom tah a, eiti a mang talou ding, Pu Tenso le Pi Ngaizalam mel het jing na dinga song, kilom tah in hin tundoh u hi, nangho kilungto jal ahi ti kahe in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. A history chu, lekha chu sim u le, ihet soh kei diu hitan. Pu Tenso hi Belei tia dinga sumil thei ahipon, iti hijongle amin hi um jing ding ahitan. Masang lai pi le pu ten ju ana neh uva, doi ana hou lai uva, Pathen ana khohsah pen chu ama ahin. 1940 baptize ana chan kum chu 1940 ahitan. Tua hi gel lai le 83, 82, 83 years chi ahitan. Ama in foundation hoitah, Pathen ana khohsah a, Pathen ana ging a, foundation hoitah ana sempeh uva, jeh uva tua hi Belei a, achate, atute, ason apah ho, lungmong lhamong a Pathen ikihou u hi, ti, kicheh tah in imu uvin, ajeh hin, Pu Tenso tuin um tahih jongle, atoh ga, atoh phat na ho, tua hi, son apah ten, ni aga ilo thei u hi, ti chu kaphondoh nom ahi. Thusei them kahipon, thusei ding hi tamtah kageldoh jin, kahung dindoh ji le kalungmai mang jin, le, athusim ho jong tamtah ija tauvin, tunia adehset a, kilungtoh tah in insung mite in, mel lom sel a, eiti a mang talou ding, hetjingna janglum som nahin tundohna chung uva hin, injo a Reverend JK in asei banga, Pathen, nanu napa ajabol nau hi, Pathen ajabol nau hi, ti bang, Pathen ajabol nau hin, Pathen in mabana jong namapui uvin tin, Pathen in aboh tau hen, kasei khel, kasei uva, kasei lhinglel jong um intin, ipi hile chapang ahi tin, hethem mi uvin lang, kei phat chan chu tante, kipah e. Avelin, nikho pha eimusah u i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Ja dinga kilom, kin thempu ahin, chukit le, houlha chuna tohkhompi, houbung lamkai tamtah jong um intin, chule, leiset lama, tahsa lama ikivaipoh nau, ikiloikhom nauva lamkai, milun ja um tahtah tampi um intin. Keiman tuni address kahin bolna hin, hin lheh khan lele tapong katin. Sopi le nao ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva, houbung thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Tunin, hiche kin ibolna uva hin, u le nao tampi hung kihom khom uvin. Houbung side na kona sei ding hi tampi chu aumin. Ahivangin tampi in sei tapong katin. Kahin seinom pen chu, eiho, Pathen houlam thudol hi jeh chun tuni, song itunpi pau, Pu Tenso hi, hou phutdoh ahin, hou phutdoh kiti tengle, Belei houbung a dinga church founder ana hi ahin. 1990 kum chun Jubilee song kana tung uvin. Belei vangkho chu 1950 a establish ahi ahile, akum lhinglou kei ta Jubilee na man u ham, tia ana seiloi um uvin, ahivangin Pu Tenso in 1940 a Pathen ana hou kum ahin. Achuti ahile, Pu Tenso chu Belei te ahin, Belei ten Pathen kahin hou nau hi kum 50 lhing tai tia kana bol u ahi. Hichu kana bol uvin, dihthei asah lou jeh u chun, song chu 2000 AD in ana sutoh uvin, imouse chu a date ima ana sutoh uvin ahi. Hiche chu ipi jeh a kasei em tile hin, thil jouse hin abul abal, kipatna history anei dimdim ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Belei te khang thusim a dinga, houbung khang thusim a dinga, ahung kisei popo a, houbung thusim a kisei ding popo ahile, ahung kipatna chu Pu Tenso in Pathen ana hou uva kona chu hung kipan ahi. Manipur gam a jong Kuki chaten Pathen in hou uvin, hilanga, North langa sese dingin Lhumlam gam ho seilouvin jong, eiho North lang Sasolam gam kahi sese dingin, Kuki pumpi a dinga Tuijang Vaichung 1916 tila chun hijongle, hilang Sasolam gam kahi kiti ngai le eiho, ina kiloikhom nau Solam gam kahi a dingin, abul abal chu ana um dim dim in. Hijeh chun history hin sut sut uva ahile, Chongthu te in Pathen in eihou nau chu Tongkoi houbung ahi ti hi. Kicheh tah a 1919 a chu Tongkoi houbung ana um a. Hichea kona chu kiloikhomna NEBAM, NECBAM, MBA number 6 um a, hiche gui chu hin jui, hin jui uva, tunia kum 100 lhing te hitauve ti thusim hin sut teng uva ahile abul ahung kipatna khat um ji ahin. Hiche abul kipatna chu Tongkoi houbung ahi. Hiche tobanga chu solam gamkai hon, solam gamkai a Kuki chate Pathen in eihou masat pen nau, tunia CBCA tia kiminvo hon ithusim bul chu isut teng uva ahile, imin, iname plate u chu in khel khel vang uva chu, abul chu Tongkoi houbung ana hi pa chu, tunia ithusim a mang theilou um ahi. Chuti banga chu Bilei vangkhoa, Bilei houbung ahung kiti teng a hijongle, abul chu Moljol jong himai thei, Hulang lang himai thei, Pu Tensu Moljol a jong ana um a, muntina Silmei a Pathen ana houpat ahitan, 1940 Pu Tensun Pathen ana houpatna kona, pate themkhat ahin jui a, abana pute khonunga, pute chu ahen nung uva, ateh nung uva, Pathen ahin hou uva, Pathen ana houkhom uva, houbung kitungdoh ahi jin. Bilei khang thusim, chule Bilei houbung thusim a dingin sumil mo ahung kipatna abul chu Pu Tensu ahi ti hi, houbung thusim a sumil theilou ding, het jing ding, het jing ding ahitah jeh a tunia houbung in kipah lou thei akihipoi, tunia ama lhansong phuna, a insung mite hin bolna uva hin houbung jong akipah mong mong in, Pathen akithangvah in. Hijeh chun, hitobang kin hin gongdoh ho chunga hin houbung thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Tunia, insung khat cheh hijongle, aboh aboh i um u ahitan. Tunia Pu Tensu a dinga ama asonpa achilhah te, u le nao sopi hon ahin gon uva tunia, apu ahilouleh apau ngailutna jal a ahin gon u hiche songphuna ahin neina uva hin houbung in jong kahin kipapi uve ti kasei nau ban jong ahin tilkhouna neo khat point khat kasei nom in ahi. Tilkhouna chu ipi ham tile Pathen doi bom in ahou uva, Pathen hingjing dihtah chu Yahweh Pathen ahi ti nahet masang uva chu, Abraham Pathen chu Pathen tahbeh ahin, ama chun van le leiset asem ahin. I Pakaiyu Jesu Christa a chun ama kom inai thei kit uva, ama chate hikit theinau lampi hung kilhung e ti ana ja masapen ama ahin. Jesu Christa khonung ana jui masapen chu ama ahi. Tunin ama in ana tundoh houbung chu kile ana juipa i Pakaiyu hi. Tunia hi insung miten hoitah a aman ana jui bang kitah tah ana jui uva ahile, phat le seh le houbung phutdoh ana hin phattheina nachan teitei diu ahi. Tunia hi phattheina ipi jeh a kachan lou ham ti hung kigeldoh hitin. I lampi i hokhel khat u hitam, i pu uvin ana tuhpa hi i lhakang khat u hitam tong geldoh u te ti hi houbung hina kahin tilkhouna ahi. Hiche chu houbung saina i sei thei chan u hintin. Hou kibaiboh teng le ama chu treasurer jong ahin, houbung lamkai jong ahin, amaho khang a audit aumpon, tu khang in audit kibol a sum diu ache jin ahi. Amaho khang in audit kibol a le sum diu kiti umlou ahin, box asem uvin, sum jouse helou lou, kum lhun le Jamphola akal hong uva, jouse sum man u le kichai kum, diu kiti umlou ahi. Kitahna hinkho ana man e. Pu Tenson ju don akiti, ana kikha lou ahi. Tunia amin pu ho, ju don ho jong hin, Pu Tenson ju don kha pon, Pu Tenson min pu hon ju nadon uva ahile, namin lou, namin pu lou nakikhel diu ahitai. Hijeh a chu ama khonung hi ijui diu ahi. Aman Jesu khonung ajui a, ju don, ju neh mot chon apailhah a, kitah tah a, thin hinkho a Pathen ana jui a, aleiset hinkho kichai tan. Tua hi ason apah ho, amin pu ho, adang sesen, ama khonung hi phatah a ana jui uva ahile, itin ama jongle phattheina chan diu ahi. Leiset a jong mu thei tah a, sap le leng len tah tah nahung hi diu ahi ti hi. Khonung hi phatah in jui thim thim uvin, pampet hih uvin ti hi houbung saina kahin sei thei chan hi, chu hintin tilkhouna, sermon ahipon, tilkhouna point khat kahin sei bou ahin, hichan chu hisah u tin. Houbung a dinga ipi kibol ding ham ti hi, kakihoukhomna uva hin, belpheng alen a len khat, cycle a alen pen khat nan choh ding kiti ahin. Cycle a hiche sanga len hi kijoh lou dan vang ahitan. Hijeh chun, alen thei pen a dinga nan choh ding kiti ahin, hiche hi ngailut het jing na dinga, insung mite nakichin jing diuva, nakisan diuva kahin sei hintin, adang dang panhuna thei thil tampi chu um jongle, thil dang dang ikipanhu nau, sim thei kham chu hijongle, houbung in jong thei kham kham a pan kila hi ti chu, nanghon jong neilunglhai peh uvin lang hiuvin tia kahin sei hintin, tun insunga mipa, Pa Tongkam, Pu Tongkam aman, hiche houbung in ngailut het jing na dinga eipeh u hitin, inpi dalha louva, nachin jing diuva nakipe u ahi ti hi kahin seidoh nomin, kahin sei toh kilhonin houbung phat hichan chu ana hi ding ahitan e. Kipa me, khat beh peh ute. Departmental lang ho um am, umlou le, nunga Vaineithem, la khat san tin. Loupina Pakai chang tahen. Amen. Tuhin, Kaminlen pute hen lang, Solenthang pute lang jong le, kilha dildil uvin lang. Phat nan van nom uva le, no phat kan pe masa pen in. Thoi u jou le, nga, ngai ning la khat na sa kit ding. Chulang teng le, mipi themcha khat phat hung thong in tin sot vang lou ding. Umlou le phat ning kichai dai tai. Nikho pha, damna pha, eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masa pen in ahi. Chule tuni i kimanchah nauva, jadi alom tah, Pathen lhachapu, Gambih Pastor pa hi in, chule. O, i chule la Pakai vahchoi la hilsa artist te ho, tute ho, chate ho. Chule ahung kikhom mipi te ho jouse chunga kakipana kahin phong masa ahi e. Tuni hiche lai kin gonna insung mite a dingin kei jong, hetna le aheo le boltheina ima kin hi jeng a hi kin neite insunga ding ahin, pute khat kahi jeh chun, Injo in jong pon lhapcha hijongle ponse khat eiselpeh uvin. Tichun kipa thu beh, min pon eiselpeh ta, kipa thu beh sei ding, ti chu katha nom in. Program a chun imin chu chung kahi jongle, ahin tuni kin bol kangaito a kavetna hin, lung kasa mama jing, adih in, hitobang kihin gon insung mite ho, nakilungto nau, chule nakipumkhat nau, nakisei ngai nau hi kamudoh mama jing in. Ahung kikhom mipi ho jouse a dinga jong vetchoi thei tah nahiuve ti hi kaga seidoh nom ahi. Chule tuni insung miten chulai song u tuni hi houbung ding le khosung dinga jong kaga na hile, khosung jem hoi khat, gamsung jem hoi khat, houbung jem hoi khat in jong kalan ahi. Vetchoi thei tah khat in kamu in. Adeh deh in ja, khoni pastor pa in sei, thupi di kasah tah khat chu, houbung hin phutdoh pu, tehse pu, khonung najui diu ahi ti hi. Ama hin ju tep lou ahi, amin lou jousen ju nate lou diu, nalamchen diu ahi ti chu pha kasa mama jing. Tuni naote ho jousen, hitobang tah chu Pakai jal a ipu uvin, hilai Bilei khosunga Pathen hou masapen phutdoh a pat na ahile, akhonung ijui uva, iti jong, tuin phattheiboh chang in, mi khat le insung kikhel le tin Pathen phattheiboh chan tete diu ahi ti kei katahsan ahi. Hitobanga kin gon mite ho, ken jong kangaito le, hoi kasa mama in, kakipapi mama jing uve. Imacha chu nakithopi jou hih jongleng, imacha panhuna nei jou hih jongleng, tuni in na insung u, tute hi in, naote ho, tumaban hinkho nahin man nauva kilungto tah in hinkho hin mang un lang, Pathen in na inchen u khosa nauva phatthei naboh tahen ti chu, chomcha kipa thuseina le phatthei kaboh nom jeh a chu, mi bou khat hilou a kahung dingdoh ahi, kakipah e, chan chu ta. Kipa me. Tun Solenthang penna te, chule Solun penna te, hung kilha dildel uvin lang. eisa ding, tonsot in hal jing jing tange. Ka tonsot gam kahin ngai jin, neina sangin Pakai Jesu, Lhagao Theng pen in neipui jin lang, thina Jordan kapal lai hin. Loupina Pakai chang tahen, kakipah e. Tuni mipite ho, nachunga kipa thu kasei nom khat chu. Mun dang phat danga kijao a le mipi cheh la, cheh la jengin, tuni hin cheh lou pen kitup chan in. Tompan tan na pang uvin a le mipite ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tun koima phat mun dang nom um talou, ichim nong ichim chau tan tin. Tun insung bepa Pu Jamkholen, aman kipa thuseina, Pu Rup Thengsin mangin tin, kichai chai lou a choi la, la thahbu number 14 chu nakihol doh uvin lang nunga hon. Kichai chai le minister pan, phat khom kha nei leng kung tao, na nei le, tuni a ding a iphat u chan a chun kichai dai tai, tun bepa Pu Jamkholen, phat kahin pe e. Masapen in, phat pha eipeh uva, chule ikimanchah nau, bitkei cha chai thei a ikoi uva, eisim pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Kipa thu akiti le, insung mi ho phat ahilou le, ahoulim ho chu kipa thu isei jou kei tauvin. Amaho sei chu ngansi mo jong chu ahipon. Ahijongle, kipa thu isei jouse chu kipa thu ahin. Kipa thu isei ni lhum kei lah uva chu kum kha na kahin bol mei mei ding dan ahi. Jamtah lamkai ho le houbung lamkai ho hin, society chom chom a lamkai ho jouse jong, ipanmun cheh uva, itom pan chu cheh uvin, ahilou a, iti sei ding ham. Ipan a mun cheh uva hin, ipan a ding dol ipang cheh uvin ahile, kin gura lolhing e, ti chu kahin sei nom hin tin, nangho chunga kipa thu kahin sei na ahi. Kin thempu in jong aphat mun kilom tah in ahin lo in, artist ho jong tuni alolhing lheh uvin, chule adang danga phat mun chang dinga ana kinganse ho, ana kideilhen ho jong aphat mun lo ahoi thei soh kei jin, tunia ikin gon u hi avet lom lheh in, ahoi lheh in, hichu ngansena kinei ho, phat mun chang dinga deisahna kinei ho, amahon hoitah a pan in lahpeh jiu ahin, ti chun amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule, hilang kin hilou a jong, khulanga kisaboi ho, ahile hall sahna, BYF te hin, insunga tucha lhacha ho hin, ngaichat le ngansena bangin i um chet chet uvin, mobile a setting kibol a, setting kibol banga um chet chet ta bang hon i um uvin ahile, tuni tuchung kit bol u hi ahoi lheh jengin, panla ho jouse jong i kinganse dungjui uvin i lolhing thei soh kei uvin ahile, amaho jouse, adeh a BYF ho le tucha lhacha ho chunga kipa thu isei uvin ahi. Chukit le, hiche song hung kipu na ding foundation sem ahin, jolang chun Pu Lang Solomon, Pa Solomon chu, ama bou chu i min pha uvin. Ama hin, mi ahin kiguison kit ahi. Mi ahin kiguison kit ahin. U Tonglo a, i sopiu. Amin hi pa hita. Pa Ambition ti ding ham le sopu. Amani chu umna lai am, umna lai khat ve din toh sau te kati hi a, jua chu min pha lou ji. Am pot lhon na nei tai na, jang le. Amani min jong chu i ga phondoh nom jeh a kan sei hin na. Tuchung kin hi, tuchung kin a BYF te kan pachat nom den kit ding san chu. Belei khosunga dinga, insung kin a dinga, tuchung kin stage arrangement, ti ding ham hall arrangement hi jat chom in. State level Chavang Kut abang jing in. Hilanga hi reflector um a le mi ho chu vet le mo va va jing uve. Amaho design hi jat chom in. Hoi pang khan hoi ding dei behseh jin sat lam dap lam he pui kiti tabang hoi tan. Hilanga phat mun hung chang jouse chu ka vet dan le. Nisan asal ji hun na. Anui, ame tei tei got vang uvin, ahi thei mong mong pon. Hicheng hi i khantounau khat i khelna khat ahin. BYF te chun, Hijeh chun kipa thu chom beh in phong uvin ahi. Ihamtia kipa thu seina hi alhing poi ti vang le, ana gel khel pou tin. Ibon chukeuva hung jouse chunga kipa uve, mo a khat le ni chu. Kipa thu seina khumkhana dinga amin iga tahlah thu hin. Tunia kin a hung jouse chunga insung mite thalhengin abepa hina kipa thu kahin phong uvin ahi, ti chu ahi. Abanin kahin tit nom u chu, ankong kisem hin, kipana vetsahna chu, kakam sese a kakipa uve ti chu, kahin photchen nauva ankong kisem ahi. Tunia sa kithat ankong kisem hi, imacha kin umpoi. Mipi ho hung kikhom a, ineh khom diuva kibol hin, nekhom soh kei utin. Suna ipi phem nea oi va ma le themkhat nen lang, themkhat beh nehpi uvin lang. Agilkel kha deh nom hol tamtah nehpi uvin lang, hichu ankong sukhom soh kei utin. Tuni kin kigopa, Songphuna kinpa hi, hichu asa an khum khau te, ti chu mipi kahin tit na hihen lang. Seilhing la lou ma le, nei kihethem jing tau tin seikhel. Jada thei seidoh uva le, lungset tah in kingaidam ute, ichan thei tan te kipa. Kipa me. Tun, kikhenna ding lam na mano tau tin, ya se u la tha number 14. Tu tha kilungsetna ti chu, hen lang hon na hasah thei diu no, hung a pan ven lang. Imu uva le Pathen jana bonchan chesa ding ding utin. Phat khum khana chu minister pan, ankong a tan kop tha le, tuna dia phat hung chan chu hung he dai tai. Lasa ding bonchan ding ute le. Lungsetna, na hepina kachang uvin. Program abul a patna achaina chan dia, na Lhagao Theng a neipui uva, damsel a kachai thei tah jeh uvin, Hallelujah tin namin kathangvah uvin ahi. He Pa, tunia thil kibolna kitong ho, nangma loupina hung chang in lang, achate, tunia kin hin neite ho jouse le ahung kikhom ho, Lhagao in phatthei neiboh din kataovin ahi. Pakai, tun kikhen taovin kating. Insung mite a kona ngailutna ankong kaneh khom kit ding ho jouse jong, Pakai, lhacha ho meisa tuisa la nahin vena neh thei dinga aluidoh thei jeh jong amaho jal in namin kathangvah in ahi. Neh ding chah ding hin tohdoh ho, insung mite ho jouse, ahung kimangcha ho, ahung kiphal ho jouse jong, tahsa lhagao in phatthei boh din kataovin ahi. O Pakai, ane jouse, tahsa lhagao in phatthei neiboh uvin lang, tengle kaneh jou tengule, keima umna cheh, jona kalsong ding, aumdan ding, kabonchauvin Lhagao Theng in eimapui diuvin, namin hin thangvah in napanpina ngaicha in, Hatchungnung Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Pamjang phatna, pi le pu ngai um. Sum to Ten insung nahin sempan lhonin, Christa jalin genthei nahin thoh lhonin, hahsatna le gentheina tamtah hin thoh in. Houbung khompi sun um nahi lhon e. Tunin von choi le sum nei jingin, pi le pu mel a mu dingin jang lungso nangmo dingin kahin tungdoh uve. Kumkho sonin mamo pi le pu mel mu nan. Tunin singsung mi ache masa ngai chen. Thangvan dong pon hin hong mun hin vevin. Singsung mi dam lai chengin ka geldoh. Milmo jang lum sung hi hin lum thei mei tauvin. Kumkho sonin go bang in hung mang hen. Tunin von choi le sum nei jingin. Pi le pu mel a mu dingin jang lungso mangmo dingin kahin tungdoh uve. Kumkho sonin mamo pi le pu mel mu nan. Kumkho sonin mamo pi le pu mel mu nan. Tunin singsung mi ache masa ngai cheng. Thangvan dong kon hin hong mun hin vevin. Singsung mi dam lai chengin ka geldoh ui. Milmo jang lum sung hi hin lum thei mei tauvin. Kumkho sonin go bang in hung mang hen. Tunin von choi le sum nei jingin. Pi le pu mel a mu dingin jang lungso.